Informa bo den tur tópiko. Entrevista ku obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Shunan tur un felis tardi aki na Hulanda y un bon dia den otro un banda di oceano ya nan Kòrsou, Sint Maarten, Aruba, Boneiru, Sint Eustatius, um, Saba, unda ku bo ta un felis, felis, felis meinta, un felis djasabra pa bo. Danki ku bo ta den nos sintonia, danki ku bo ta konfia nos, ki ora ku bo mira nos bai live y bo ta subi huntu ku nos pa asina y disfruta di un of otro entrevista. Awe un programa spesial, un orario no usual, No kustumbrá ku e orario pasobra no ta bira un kos di tur tur siman djasabra ke bini las kuminsá na pone esei. Anto nan mi bis'é mesora tambe dikon pasobra awe mi yu no tin beisbòl ta p'esei mi por a chep e kos ke den awe no tin wega ta p'esei si no lo tabata imposibel nos hasi akoki pasobra ami ta kanta di vèlt mi mester ta. Pero awe nos ta disidí na krea algun programa nos a invitá tur parlamentario. Nan mi laga Henry join promé. Henry, welcome. Feliz dia, feliz dia. Un bon tardi na nos na Kòrsou. Un, un bon dia na Kòrsou trouwens, un bon tardi na nos na Hulanda. Sí, bèrdat, um, Javier, no, no na un ora usual, mi mes ora na aki, ta mi ora di laba paña, kaska bonchi, hasi mi kos, sí, sí, hasi mi kos na mi kas, kologa bruki ku kos aki. Pero awe, maya vrijstelling, Paso, mas explica nan ku ta mas importante pa nos por. A mi tin paña este bo bisti ainda, yo aki koki ta kwesta bo den casa da. Sí, no? Sí, sí. A mi ta riba check, mi tin mi scorchi bisti, ta pasando mire. Pero ta mas importante pa nos por tende um, I laga nos bisa Henry ku nos a invitá tur parlamentario ku a bai IPCO, nos a invitá señor Calmes, señor McWilliams, señor Guidi Gorio, ku ta tres nan ku a konfirmá ku nan ta ei. Nos a invitá meneer Josepa, ku um, Awe meinta a bisa nos ku e no por pasobra ku e ta bai iglesia awe meinta. Nos a invitá tambe señora America ku no tabata por awe pero lo ta seka nos djaluna ku Dios ke nuebe or djanochi 30 minuut e lo ta huntu ku nos pa e mi ta live mi yuda ku e yabi auto ku no ta bai no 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 laga e yabi para compadre si señora America lo ta huntu ku nos djaluna Nuebor ke menos papia ku ne riba Ipco. Ma a desvia un rato pasobra nan ke men bo ta live no ta aprovecha. Nan ta nan ta busca modo di bora bobo hermano. Nan ta bora bobo dekoi. Anto señor Today tambe nos a invita pero esei nos no haña ningun reaccion di dje. Lastimamente en lo no ta Pero pero Javier ku bo ku bo indulgencia mi ke trese algo kla si no. Mi ta riparando ku ultimo tempo nan ta akusá nos ku nos no ta entrevistá òf buska nun hende di koalishon Koalishon. pa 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 tende nan respons. Nos tin ku bisa, ami sigur ta testigu ku Javier ta aserká tur hende di koalishon, so nos ta masha inkliná pa tende nan banda di historia, nan verhal i loke nan tin di bisa, pero lastimamente hopi di nan No hopi bia ta indispuesto pa motibonan mi ta kere ku nan nan lo tin e motibu, pero mi ta haña hopi yama, enton ta keda nos nada otro hopi bia di di entrevistá e otronan ku si ta dispuesto. Laga esei ta bon. Un ehèmpel, a mi duna un ehèmpel, dia 26 último, ta 26 verdad? Si? Um, ma aserká un parlamentario pa su disertashon den parlamento, anto djaduson ultimo maña kontesta riba WhatsApp. Awor bo sa, ami no ta stop, mi ta sigui aserká tur. Amo invitá meneer Martinez tambe, di ku mi ta laga mi sa durante di ora di dia kon su agenda lo ta, si e lo por join e tambe. Pero ami ta aserká tur, nan sa di mi. Rennox sa, den den gobièrnu, ora no por a papia, mi tabata aserká ketu bai, mi no ta stop, mi ta keda aserká tur. Abo keda sin kontestá, abo keda sin òf keda sin bini. En a di nan mi bisa bo welcome to the club, pasobra mi tin 25 aña ta mira e kos aki, òf mas ku 25 aña ta mira e kos aki tuma lugá asina aki. Ora nan ta na un banda di stul, nan ta ei, ora nan ta na otro banda di stul, nan ta bira un tiki, Ami, ami ta polítiko nan ta bira drùk. Ora nan ta den koalishon nan ta bira drùk, nan agenda ta yen. Tin un parlamentario ku último e tabata na Hulanda mas aki, despues di kuater siman el a kontestá mi app. Pasobra bo sa ami ta e yamer di kon pasobra wak ami ta kere ku mi ta sinta aki nanan ku un mente neutral, mi ta ni banda A ni banda B, mi tin bia mas ku 25 aña na Hulanda, mi mi no tin afinidat ku nun partido o nun politiko, pero mi tin afinidat si ku pais Kòrsou. Anto pa mi sa loke ta pasa na Kòrsou, mi ta gusta tende tur dos banda. Ta mas importante nos entrevistá tur dos banda. Anto mi ta e yamer ku hopi bia. Esnan di koalishon kisas hop tin bia por ta hopi druk, nan no ta presente, ojalá ku den den futuro si nos por haña nan. No, mi ta keda wòrdu aki ku nan nan a subi nan nan a subi no, nan a pone nan budget bèk manera tabata, ku nan lo bai mas medewerker por ta nan ta tiki man liber pa nan por kontestá. Mas mas Ayer un di nan a bisa mi te haci no, ta today cu Shariati ta lider di delegacion, pero bo ta un parlamentario bo culpa shon ke men e excusa ey no bin cu ese cabi. Bo ta un parlamentario ta representa esnan cu a vota pa bo. Bo a benta e semana radio awor aki cu ipco a caba, awor bo ta bisa mi cu tin dos hende cu ta lider di delegacion. Mi ke men di bo a zemi mi bezig, pero ya ta nan ta mas sabi, nan sa tur cos miyo cu tur hende. Nan mi yama danki na señora Vivian Senior cu semper bay hunto cu nos. Fe Sí, yega sigur. la la reacciona riba e post cu lo tei awe sigur sigur. So nan, nos ta bay cuminsa, nos ta bay yama bo Mini Renox Calmes. Prome cu tur cos, corda share e programa, comparti esaki di forma cu mas y Javier, mas hende por Javier, haña ta bon esaki. bo bisa tambe ke mas nos tin cu a confirma Sí, despues di nos ta bay Renox. tin un bes aki despues di Renox Calmes, nos ta bay tin Giselle McWilliam cu tambe a confirma y despues tambe nos ta bay tin Quincy Girigori cu tambe a confirma. Mi ta pendiente, si señor Martinez ta bezig ta volg, si e manda mi un inbox alsnog, nos por inke como e ultimo tambe. Basta nos caba prome cu Lio cuminsa cu su programa di tur djasabra, pasobra esaki ta mas importante pa mi cu e programanan cu nos ta hiba, cu ta e programa di Evo Toets. Nos muchanan ta den Evo, Lio tur djasabra ta esaki boluntariamente pa nos muchanan. Ok. Ja, we ta laatste dia, hè? Sí, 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 sí. Ma mira, Renox a lanta ei, una bes el a lanta, mi a improvecha bisa bo mesora, mi ta kere ora mi pone e flyer aki, Renox lo haña un, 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 un douche feeling. Aki ratu, den e programa Once a Cop, Always a Cop, Ricardo Muller, Benjamin Goud y Maurits Saintje lo ta e tres invitadonan, tres polis. Ma mira un di nan su CV, no? Ma keda grawa ta atras di kabes. Mi di, e, e, nos ta buska minister di Hustisia un par di tempu pasai. Atu minister di Hustisia aki. Pero Sí, no? de ku politika. Laga nos yama bon bini na parlamentario um, Renox Calmes, na mi wak si e ta kla sinta. Si e ta kla. Renox, kawai, feliz dia sabra pa bo. Oh. Na mi yuda. Javier, sorry, mi entrada ta poco vervelend aquí. Un momento así. Boa entrada de manera, manera pa dentro den i papiamento papiamento. Sí, ah. Sí, Nel, Nel ma mira e bateria, ta manera mi ta ke mi di nan, ai bai atendele. Ok. Pero sí, nos te, ta bon? Sí, e ta bon, e ta bon. Tremendo. Welcome, contento. Segun mi ta te hasta un tradicion cu bo cu despues di IPCO abo te prome cu ta bin cerca nos, no? Sí, no, ami ta papia gewoon, bo sa tur bala kuma tende bo ta splika oi ora e nan ta un banda di stoel nan ta kambia, ta bèrdat, ta bèrdat. Mi ta kòrda den mi temporada tambe, nos ta orgániko, nos por yuda. Tambe ta ta meskos kasi, pero bo sa mi a bin diskubrí ta dikon sí, anto e lo no pasa mas sigur. Pasobra e informashonnan pibia nan no ta bai manera mester ta, den sentido di ku Ora bo yaba ku gabinete anto kaminda tin ministeran ta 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 sekuestrá e parlamentarionan. Anto no bai sinta papia den kema e ko ku yama e e Samen samen no no e tin otro nòmber hòm. Samen koi koi bringamentu mi kòrda sa tin un nòmber di chèrchi Samen ta. vechtende partijen. Vechtende partijen si. Anto e ora ei ta puru modo di splika tur kon nechi de parlamentarionan, pero ora e parlamentarionan bai pafó nan mira minister ta hasi otro ko. Anto mester nan sa ki nan papia mas tin ora, anto nan ta keda ketu pasobra pa nan keda manera de kèns nan a bisa a tin tuma luga loke a minister ta hasi bei tòg. Sí. Anto e kon ai ami por papia di eksperensia anto mi por bisa ku di di es un orgániko di pasa mas pasobra hende mester papia liber. Sí, Hende hombre. mester por bisa su pensamentu ke el a trese den kampaña. I bo ta representá pueblo. Anto kaminda e no por papia, kaminda e no por papia dun bisa bo, sa ki ta pasa e punto ei, nos no kabi atendé na komo partido no pa evitá ku ta bin mas bringamentu den vechtende partijen, samenvechtende partijen, mi ta wanta pone kla. Oh. I wak, laga nos ta masha, masha sincero abrí ku nos audiencia. Ta masha normal ku bo ta puntra un hende promé ku entrevista. Tin punto ku bo no ta kòmbersá riba dje, pa bo no mester, pasobra bo no ta bai pone un hende brongosá hende su kara dilanti kámara. Ta masha, un kos masha usual ku bo ta, bo ta stem af un ratu promé ku bo hasi un entrevista. Den bo kaso masha añ, mi ta stem af mas ku bo pasobra mi sa bo movishon ku e ta bai ke men di mi tin ku ni hasi esei mas den bo, den bo kaso. Pero ban pa e tópiko prinsipal mes. IPCO a pasa Renox. Anto laga mi puntra bo asina aki, Koho ku ta e punto ku mas atenshon segun mi pueblo ke tene di dje loke ta trata IPO, e ta riba mesa ainda òf bo bisa ku pa parlamentonan e koho aki lo ta for di mesa? No, bo sa koho ta riba mesa Koko ta riba mesa no ta un kos ku ta kita asina asina. Esei sigur nos por a komprondé òf mi persona a komprondé sigur. Kòrda bon wak, bo tin diferente, bo tin un par di kos ku a tuma lugá. Bo tin gobièrnu tras di gobièrnu ku a firma bisa ku nan ta di akuerdo, ku nan tin konsenso. Sea ku nan ta bai preshon, si òf nò, e palabranan ku mi a tende, lomba kanti muraya, hendenan ta muri di hamber. Kon ku bo mir'é, Nan a firma mustrando cu tin consenso. Pero e trayecto di di henter e asunto di e coho aki cu tu ley di consenso, um, el a cuminsa malu, pero toch nan a firma. Awor, na final, e ta pasa over den mai parlamento cu men. E ta bisa bo cu henter e trayecto mester tin consenso. Do parlamento di Corsou sigur a duna indicacion caba via un mocion prome cu nos bin IPCO cu E tur 21 parlamentario ta di akuerdo ku e lei manera e ta, niun hende ta di akuerdo. Ke men di trabou no ta no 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 ke tende nada mes di e asuntu aki, ke men nos ta kontra, pero a lo menos na e parti di ku e esun aki manera e ta, tur 21 hende ta di akuerdo. Despues si bin kambio, si tin hende ta ful di akuerdo no, si ta otro kos, trabou pa nos posishon no ta cambia si. Como e patrón ta duidelijk riba esey. Anto pa mi trece tambe, bo a bisa e ta for di mesa si of no. E awor cu nos a topa e coleganan di Tweede cu Eerste Kamer, bo por a sa nan pensamento. Anto nan no yuda. Ora mi a sa april y nan seg na Hulanda, na Raad van State, Raad van State a splica acerca nan nan conoce e sistema di cu e ley ta bira Raad van State. Un be, despues nan ta haci cambio. Nan ta kla. Ta na Kòrsou, Aruba, Sint Maarten nos keda bai Raad van Advies ma neshen bia ku hasi un kambio. Nan konosementu. Hopi di nos ta ta kere ku ta ku e ta bai asina si kana. Ke men nan a bin ku e pensamentu ya, el a bai Raad van State tin e kambionan, ta kla. Nan a bin ku e pensamentu ku bo sa gobièrnu a firma ta pasobra tin sosten dje parlamentunan. Ke men segun nan tur kos tabata kla pa dal bai. Bo ta imaginá bo no ta den ipko ki lo a pasa? Ke men ora nan a kere ku tur kos ta kla pa dal bai. Ku ku awa ki na bin dame ne den baña awa awa frio so nan por kere ke parlamento nan Oh, okay. um, ke gobierno a firma sin sosten di nan parlamento nan mi ta bisa kaminda nos tin ku madura e koi koi di ministernan ta dal bai firma sin bin parlamento bin check ku nan tin sosten ate konse Mencionan. Ke men ta awor ta bay wak um, miembro Dietrich a trece dilanti di di pa ban entrega e verslagnan en todo caso. Anto ora caba entrega e verslagnan cu gobiernonan, ta gobiernonan hunto, e tres cuatro gobierno ta bay sta. Anto pa djeinanan e ora nos bini hunto bek despues di e contestanan aki pa wak con e parlamentonan ta haña otro. Sí, Abo, ok, maar no te acaba pa ora aquí, sigur. Um, Sí. um, Javi. Ok, Lennox. Um, o sea, laga me hacer un pregunta ku ta biba den pueblo. Paso, o sea, e cosa que um, tur loke ku nasi ta confundí otro. E volgorde manera nos a atendé ke cojo. Um, ku gobierno ta bai firma, despues parlamento ta bina zet. Um, Gobierno ta manda un carta, despues ta cambia de posicion. Sí, e volgorde ta completamente bruá. Pero e, e loke ku mas ta straña mi ta ku tabata tin un grito, bo sa, ora nos bai IPCO, nos ta regla kos. Pa, e pueblo ta tin e, e pensamiento den corazón, IPCO lo te salvación. IPCO lo bin oplossing. Na IPCO nos lo tende kiko ta bai pasa. Caminda no momento nos sa esnan ku tin konosementu sa ku no ta asina. Pero mi labi puntra bo asin, ku ki meta um, e parlamento bai IPCO? Anto kiko ta e logronan segun bosnan a base di e tres moshonnan ku ta nifiká tussen haakjes deseo um, bosnan por a bin bek kuné? Kiko ta bosnan gevoel a base di esei? Bom, pa Kòrsou, òf mi ta bai pa Kòrsou un ratu. Si nos tin un logro. Okay. Dikon nos tin un logro pa Kòrsou? Pa motibu Kòrsou a bin ku su moshon kaminda ta bisa esun i e koko aki manera e ta no. Anto dikon nos a logra nos meta pasobra ta ku ta den e verslagnan nos ta bai manda pretu riba blanku tur e kosnan ku nos ta mira ku no ta kuadra. Pasobra ta esei ta lei. Bèrdat a brua e prosedura, bèrdat a. Minister presidente un carta mei mei despues ke mi a firma el a brua con nan tiki pero parlamento si di Kòrsou a tene su mes na structura nos a warda e minister presidente esun prome plus esaki KBS nan bomboshi nan mes a firma nan so ku nan so hasi nan kos anto ora e kos a yega parlamento den februari ei able. No no dal bai dal bai. Te auto bin kas bek. Sí, ora ku a yega parlamento den febrüari ei, nos a kuminsá atendé kuné. Mi ntende? Ah. No, mi dal bai, te auto di mi bin kas Ora ku, ora ku, um, Internet, ah, internet. Sí, ora ku, um, nos sí a kana sigui e procedura. Ora nos haña coho, so nos no haña che, nos no haña cre, nos no haña coho, no, nos no haña un dje, nos haña esaki. Anto ora nos a bisa, e siguiente stap ta e verslagnan, ke men nos tin ku bai IPCO mei mei, bo ta, bo ta, ta bo ta probecha dje situacion pa Nan sa bo posishon, tambe sa nan posishon, pero e no ta un kos mas ofisial ku e verslagnan. Anto nos a palabrá ku pa 20 di mei tur parlamentonan mester a manda nan verslagnan aden kaba. Kamente esei ta e kos mas importante. Ku a yega parlamento, great, skucha, skucha tur hende papia, pero di 20 di mei, promé ku 20 mei nos ta manda nos verslag aden. Anto einan nan nan ta haña tur kos ni pa nan lesa kiko si kiko no. Kema di mes president eigenlijk no tin nada mas di hasi awor aki. Dia ta tin ku hasi kos el a pasa kaba. Asina fácil. Awor Janox, mi ke bai un rato sin específico riba bo posicion. Bo no por considera cu abo den bo caso ta kies bedrog pa bo votadornan paso abo ta no om om fuertemente contra coho. Pero bo ta bezig ta renegoshando koho tòg? Bo no mester a bisa na Ipko Shonan, Het is leuk en aardig, maar ik wil dit niet op tafel. Sorry, na papiamentu, papiamentu. Shonan, e kos aki ta great, pero mi no ke mira e kos aki riba mesa. Un ta esei ta lokual ku Rennox Calmes ta para p'e. Meskos tambe, por ehèmpel, meneer Martinez. Internet ta malo, amo. Sí, anto mi no acostumbrá ku Renox Yo internet mas malo. todavía. Bo bo ta entendiendo mi? E internet no ta orgánico. Sí, eh, Pero bo ta Bueno. comprendé mi Eddie, unda unda mi ke bai, paso het is leuk en aardig bo bisa ku nos ta nos ta bai traha verslag, nos ta bai Sí. kiko. Pero Sí, bo mas ta bai was, traha verslag. bo ta atende ku koho, mi ta ni kuminsá Sí. ni kne verslag, Sí. sempre mi trae. Mi no ke tende. Porque meskos ami ke sa di, por ehempel, parlamentario Doran, parlamentario Martinez, parlamentario Corin Jaun, Genaro, mi ke sa di nan tambe, pasobra esakinan tur a bisa fuertemente for di inicio no na koho. Sí. Ok, na mi wak si ya no stay back, na mi wak si. Ma wak si internet ta dura un tiki mas mion. Sí, laga nos wak. Awor Si mi sí, por awor bisa sí. awor di no Renox, ku si pa bo votadornan no ta kisa su bedrog nos ta nos ta bezig kuné akinan. Dikon? Bo a bisa for di inisio no na koho. M'a menshoná parlamentario Doran, parlamentario Corin John Genaro, parlamentario Martinez, abo tambe. Bo sa por tin un standpunt hopi fuerte kontra di koho. Si bo ta bisa mi no na koho no, ta paki bo ta bai renegoshá un kos ku bo a bisa mi no na dje? Paki bo ta bai traha un verslag di bo un kos ku bo a bisa mi no na dje? Òf bo den e verslag aki ta bai ta bin esplisitamente ku parlamentario Calmes Trabou pa Kòrsou no ke mira koho riba mesa? Sí, Javier, hopi bon pregunta. Trabou pa Kòrsou no ta renegoshando koho. Nos no ta renegoshando koho niun manera. Nos no ta, nos no. Anto einan nos ta pará ke men di nos no ta kambia e parti ei. Asta mi sa ku parlamentario Martinez mesun kos. Den statuut, e maldita of bendito, mi sa ku mi tin un yam'é tieta, mi remasha bon statuut ei, ta mará bo na e prosedura ei. Ke meni ku mi ke bisa no, mi por grit'é na radio, televishon, pero ta den e prosedura kaminda bon. Koko a yega parlamento, e kaminda ku nos por duna reakshon riba dje te verslag ei. Den e reunion ei, úniko reunion ku mi, ke meni ta den e reunion ei mi dun bai pa mi bisa no. Awor pa kormo nan a mara e reunion ei na un reunion di komishon sentral, ke meni otro reunion públiko kaminda ta bai vota pro ku kontra. Vota pro anto vota kontra. Anto e ora ei, si, korekto, bon ku bo ta mustr'é. Ke mende mi tin ku bai den e reunion ei bai bisa no na tur kos. 35 minüt mi tin pa papia pa bisa no, Pero bo a no, bisa si no. akinan. Pero bo a bisa si akinan. Akinan bo a bisa ku ban yega negoshá esakinan. No, no, no ta asina. E loke a pasa ta ku e moshon ei, anto awor mi ta bai den detayes pa hendenan sa, ami no a bisa no. Yu, a bisa si yun kaminda. No, nan a pidi partidonan di, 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 den, den parlamento a pidi pa ban ku un moketa. E papel ei, mi ke pa bo but'é bek un ratu, but'é bek un ratu. Bo ta mira unda ami mi paraf ta, te na rèks, te ariba na man rèks ayá. Bo sa dikon e nan? Pasobra te den pitu mi ta e último hende ku a firma. Ku Charles Cooper a binse bo. Nan a kasi entreg'é gewoon, ta ne nan a bin papia, Renox no sa, pero ban pa un mensahe pa Hulanda ku ta 21. Nan ta kimen pa minimalmente, minimalmente nos por bisa Hulanda ku esaki manera e ta no. Anto dikon Bo tin ku wak, bo tin ku hasi bo mes mas grandi ku e kos. Ken Renox ta p'e laga Kòrsou mustra dividí atrobe dilanti e makamba? Ok, pa di nan, pa di nan, pa di nan, pa di nan. Leuk en aardig union. Mi ta masha kontentu mes ku por fin bo sa demostrá union, pasobra nos tur sa ku último seis pa ocho aña aki parlamento ta ta un desaster pa loke ta trata union. Den pasado, baimentu di IPKO, tempu di bou di meneer Wilsu, tambe ta tin union. Te dia di awe e punto ku tabata riba agenda e tempu ei, por ehèmpel di duo pa atendé ku esei no a wòrdu reglá pa nos muchanan, nos studiantenan. Anto mi ki mi ke bisa bo ku esei? Nos por kome union, nos por kome outonomia, boso no ta kòrda e pregunta di elekshon? E union aki no ta bisa na pueblo nada, Lennox. Sí. Bon, tòg, tòg no, Tòg no, mi ta kere hasi su efekto positivo, nan mi bisa asina aki, tin ku kuminsá hasi e kosnan diferente un kaminda. Anto bèrdat tempu di señor Wales ku eseinan ta tin union, pero e aplikashon si ta ta aplikashon di polítika bieu. Nos ta gaña pueblo tòg hasi kos, ta p'esei awendia pueblo no ta kere den nos polítikonan ku a bin, pasobra ta gaña pueblo, hunga ròl, bira rònt, anto trabou pa persona ta gaña pueblo. Nos ta splika hende kos manera e ta. Anto mi no por laga ku e erornan di e politikonan di pasado bini pasobra nan mi splika bo pa no. E motibu ku Koch a bin ta motibu dje politikonan di pasado. Esei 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 a bin dilanti duidelijk un bia mas na IPKO. Aki na IPKO ami a splika e koleganan di Eerste ku Tweede Kamer un manera hopi brutu. Mi a puntra, bosan ta bin papia masha ora so nos ta tin e reunionnan Será? Será. Ta papia. Secreto, sí. pregunta mi tabata hasi bo. Sí. E den nan, e den nan ma splika nan, ma puntra nan, ki sinta ketu te nan ta papia kon bon koho ta, ta pa reforma ku yen ko, ma bira krou dado momento. Mi di ku nan ta tin Kamenga ando ku Rosenmüller. Mi di ku nan, ey, bosnan sa ki ta biba na nos pais. Bosnan a biba sikiera seis luna na nos pais? Bosnan sa ki doló Knops a hasi? Mi di ku nan snegino, hendenan ta tin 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 rabia riba Knops. Nan di boos, mi no boos no, hat. Bo komo mi ku nan bosnan no sa, bosnan sa kiko men di bosnan a buta nos minister, mister presidentnan komo den un momento di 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 mundu ta pasa den un miseria, bo e preshon, bosnan kier a domina, bosnan sa. Nan keda ketu ketu wak. Mi dico na bosnan sa ki ta nifica biba den un pais caminda cu mester di cambio, anto bosnan, mi dico nan e politiconan bie hunto cu bosnan, Hulanda, sima bisa nan, mi no ta laga Hulanda afo, hunto cu Hulanda tuma decisionnan robes pa nos pais, te awe bosnan ta cu orguyo, pecho na laira, no ke acepta, pasobra cosnan tur a fracasa mas cu dies aña atrobe, anto bosnan ke bin straf, mi a bisa nan bosnan ke straf, Nos generashon, p'e vupanan ku bosnan huntu, mi a bolbe bisa nan, Hulanda den, mi ta laga Hulanda afó, a tuma desishon robes. Yuna bosan kabes no por ta bon di ta hasi kos yori nan tur dos a spanta keda wak. Pasobra dado momento, dado momento, um kolega Quincy Gilgori tambe ta den men grupo ku bo, bo sa bo puntr'é. So dado momento ami ta bai sinta hari manera politiko bieu, hihihi, hakaka. Ende ta bo dilanti bis'é e kopia sa. No laga ora e bai bo ta bis'é òf awor mi tin bis'é den programa di Javier. Mi ta ripitiendo loke mi a bisa, mi a bisa. Anto einan di bèrdat, bo por a mira di otro grupnan tambe, esei kosnan a wòrdu silanti ku nan a haña un otro imprenshon n'e momentu ei di loke di bèrdat tabata pasando. Di mes a bai hopi mas den detayes, pero mi a bisa nan boso no por straf nos generashon p'e kon nan foutan ku otronan tur a hasi. Ke meni ora nos ta para pa union, pasobra nos si ta kere, gobernante orgániko si ta kere ku bo tin ku hasi a lo ménos e minimal kaminda nos por haña otro. Pero E posishon di Trabou pa Kòrsou no a kambia. Ta den e verslag ei, anto te mi digo, anto te te proseduranan aki nan a traha den statüt den pasado ku ta brua nos ku nos pueblo. No tin otro kaminda ku mi por bisa no. Anto kiko Trabou pa Kòrsou a bisa? Awe bo tin e primisia, awe bo tin e primisia Trabou pasobra awoki mi por bis'é numa. Dia nos a bai Aruba no, dia di Aruba, tur e ta kòrda diesocho di mart. Sí. Nos ta papia ku presidente di parlamento di Aruba. Anto einanan e strategia wòrdu tresendo aki nan si sòri pa tur hende, mi ta tres'é dilanti pasobra ta trabou pa Kòrsou bin kuné pero nos a keda ketu un par di dia so nos ta ke pa logra Javier skucha bon foi diesochi mart awor nos ta na aprel a pasa nos ta na mei nos a warda warda pa strategia por funshoná. Anto awe mi por bis'é, pasobra e dia IPCO a kaba. Nos a palabrá ku nos ta hasi verslag, anto m'a bisa, Shona, nos tin ku hasi kos otro. Ke men di despues ku e verslag ei bai, nos ta yama un reunion públiko pa konta kabes. Anto ta vota kontra, si ta kontra dje, pasobra na geschillenregeling, aki na eksperensha ta konta, AB a hasi e mesun fout di payaso aki, anto e ko Tweede Kamer a pas'é tòg. Paso nan no a tende pa no bai kana lobby, sa e makamba no ta komprondé bo, mi kier sa mi mes ta komprondé politik Den Haag mihó ku tur esnan ku ta tin tur tempu. Anto ora i bo haña bo ku ta na Eerste Kamer ku a heri pasa nan a tene parinan di warda, nos a kere ku tur kos ta ta oké. Ke mei m'a plania esei, anto m'a bisa ban pun ban ku Sint Maarten ta na e pasiente. Awor aki nos ta riba e kaminda. Bo ntende un par di parlamentario ku ta grita ku hende no ta maki vota pro o kontra, diripente keda ketu. Diripente nan stòp keda ketu, pasobra mi di ku nan nada ta stroba nos di yama reunion públiko pa vota pro ku kontra. Hulanda por disi e koi, pero bo ta manda e verslag promé. Ke mei esei ta un no-go. Ta p'esei m'a keda ketu riba hopi kos, ta p'esei ta mi ta duna di mi parti pa firma ku e papel ei minimal, pasobra nos tin ku elevá bin ku kos na otro. Si bo no manda e mensahe di nò uitdrukkelijk, nan ta asumí ku ta par di kos so bo ke hasi. Anto nos a kita tambe ke reunion públiko ei, nos ta kita tambe pa tur hende ku ta skonde detaye verslag en bes di tuma posishon dilanti di pueblo. E reunion bo ta bai yam'é ainda. Sí, korekto. Ke men, ora bo slag bai. Ora bo yam'é? No, e ta, e ta un palabrashon. E ta, e ta, e ta, ora bo slag bai, si nan keda, mi no ta kere nan ke hasié mes. Si nan No, keda dikon mi hasié ta mes. puntra bo pasobra ainda bo ta wak riba reunion di dekolonisashon. Sí, nan tin miedu di dje, pero si nan keda sin yama e reunion aki, e kantidat di slag ku nan ta bin haña, anto ku pueblo ta pèrdè kredibilidat, kredibilidat den nan, nan, nan ta pèrdè, no ta Awor, kumbiní awor, nan aki. No ta Renox, kumbiní kiko nan tur aki. estrategia Vamos aki? pregunta. Sí, kiko tur estrategia aki ta nifiká pa e pueblo ku ta sintá ta warda, sin Pa trabou, mañeye. infrastruktura, sí, mañeye, ku Pedro di Punda, ku Pedro di Barber. Kiko tur estrategia aki ta nifiká? Pasobra pa ami, laga mi pone asina aki, ami, mi ta verplaats mi mes den e pueblo. Masha dushi ku nos tende tur e kosnan ku ta pasando nei, tur IPCO ku APCO, tur e kosnan ei, pero Wat zit voor mij in? Kiko tin pa ami komo siudadano? Esei mi, esei mi kende. Kontestando bo mesora, mi tin ku keda kòrda e pueblo ku den pasado a traha e strukturanan aki ta pa abo no komprondé e pueblo. Ta pa ora e ko yega pa abo pueblo no komprondé ami politiko sintá riba e stul. Ke men hasi e strukturanan masha difísil ku bèrdat e pregunta ku Harry ta hasi ta na lugá. Pasobra, pero Renox ta ki tur e komishon pero no tin otro manera ku lei ta but'é pa mi ka nesitá trabou pa Kòrsou so no solo ta akinan. Pasobra minister president no mester a firma nada. E ma e e anto anto e miembronan di Tweede Kamer ku Eerste Kamer a bisa nos tambe. Ta dikon minister president a firma anto e no ta tin sosten di su parlamento? Ke men di bo mester ta einan mester a bisa no ora mi a bisa ku ta diesnuebe di mart e nochi di elekshon e gobièrnu mester a firma a bisa no tiene un komprondé mi pero ta einan pasobra e strukturanan aki bo no por komprondé bo ta keda manera anto pa kontestá bo Henry ora i tambe ora i dirèkt ki tin pa e pueblo No rotundo di parti trabou pa Kòrsou. Pueblo wak kiko MFK ku Nashonal ta inkè den òf ki nan ke hasi na final. Nos posishon ta kla fo'i kuminsamentu. Ki nos mester hasi e transformashon. E gobernante orgániko fo'i elekshon a bisa bo, anto mi a ripití den e programa aki diferente bia, ku nos mester para riba nos pia nos mes, ku nos mester lanta nos ekonomia nos mes. Manda bo Ta, ma tunda boso tantu ehempel, mi ta kere tin ora aki ratu, ta bon pa ripití pa e pueblo kiko ta ta nos plannan ku kisas pueblo no a komprondé na e momentu ei. Paso hendenan ta puntra, ok, pero kiko awor? Bosan ta hasi reforma? Mi si nos ta hasi reforma no pasobra bosan di. Nos ta hasi reforma pasobra semper mester hasi, nos a yam'é Transformashon ta, bo mester keda hasié sigur kada shete añanan bo tin ku keda hasié so mundu ta keda evolushoná tòg? Ke menta bo barbanan ta krese tur dia tòg? Bo tin ku feita nan tòg? Ke menta algu masha normal. Anto ora e pregunta a bin na mi, ai mi por a hari hòmber, m'a kontestá e miembronan di Eerste Tweede Kamer, masha hopi kos mi pasó trabou ku kou, un ta awo semper ta tin tur e plannan, kontrario na otro politikonan ku bo puntra nan kiko ta e plan? B, C, D, E, nada, nada. Sí, abo a presenta un lista di opcion, anto mi tin cu bisa ta abo, bo partido y y partido di meneer Rosalia, de dos partidonan cu a presenta lista di opcion pa bisa no na coho, anto kico si lo por acepta e ora ey. Renox, na mi gradici bo cu bo a tuma un tiki tempo pa nos, nos sa cu bo ta na Sint Maarten ainda, pendiente pa bay cas ey, anto nos ta warda dor di prensa djamas. La, na mi, na mi reclama dos cos, anto Kisas bo por tum'é bai kuné. Javier, ora bo kaba mi mester tres, mi mester tres minuut di bo tòg. Mi tin un kos ku mi tin un tres silandi ku un bai bon. Sí, sí, ma gosta, ma gosta bo ingles, bo ta tremendo, hermano. Sí. Ingles, bo No, basta. pero para uno, mi ta haña ku hopi bia boso ta bai IPCO, anto semper bai ora yega na prensa, ta mei ora ta pone pa rueda di prensa. Mi ta haña ke kos aki mester stòp pasobra ku prensa n'e momento ei despues di tres dia ku komunidat a paga pa su parlamento bai hasi tene reunionnan di IPCO aki, nos mester por hasi mas pregunta inhoudelijk n'e momento ei. Anto, no, e otro puntonan mi lag'é no, pasobra si no mi ta bai mi ta bai abri un Javier, otro tópiko. ta riba e koe meme ke bin ku bo, wak. Nos tin par di polítiko kobarde tambe. Jesús. Bo wak, nos a bin un, nos a bin kina huntu, nos a hasi tur ko huntu, ma para solidario, pero tin kos si ku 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 partido MFK no ningun buska manera lié di kambia e lider di delegashon señor Today. Jesús ei. Bon, ami ta los e gewoon, ke me E wak. señor Today. Si, si, no, akon ami ta los nan gewoon wak. Dado momento, ma bisa mi ta bin, nos ta para huntu, pero tin ko ku tin wòrdu reglá si wak. Ku bo ti, bo a bo ta papia di e mei ora ku ke. Pero ke hòmber tin miedu bai pidi pa abri e mei ora ei no? Atrobe, e, ku tur rèspèt, atrobe e polítiko tradishonal, ke ora nan yega dilanti e makamba nan ta sinti nan inferior. Nan tin miedu di papia kos, nan tin miedu di trese kos dilanti. Nos a atendé henter e asuntu di tòlk. Amsemar di akuerdo, Aruba ta di akuerdo. Bo ta imaginá bo ke hòmber no a trese kos dilanti? Foi dje promé dia, kaminda tin tripartito un dia, despues bo ta haña IPCO dos, IPCO tres, IPCO kuater. Ultimo dia den kayente na final ku ponementu di preshon e ta bin trese. Nos ta palabrá ku amo di papia entero di otro boku nos no a palabrá kisas nan kitin buska modo di drecha e koke pa entrada momento un hende terko kabe duru no ku ta stroba kambio bo tin shareti bo shareti ku ta un presidente di parlamento ku ke hasi kambio di el a bin e ke hasi yen kambio den parlamento mi mes ta kooperá kuné komo oposishon pasobra mi ta di akuerdo ku mester bin transformashon, nos ta orgániko. Pero komo tur hòmber asina ku tur kos ta ta kontra, e ta negativo riba e kosnan, e ta tèrko kabé duru, MFK ta un problema serio. Anto mi a bisa mi ta trese parti aki dilanti pasobra awor si na final e ke paga papiamentu hunga ròl. Mi ta papia di señor Today. Pero ora di hasi e kambio bo ta yen miedu. Bo tin bo tin miedu bisa makamba, ma bo no por sinta einan representá mi. Bo no por. Ke MFK tin ku buska un manera ku hende asina, pasobra dado Hopi momento yama stroba sí, di hopi desaroyo yama, pa ta Renox. Mi ta hopi Sí, contento ku bo ta mi ta. trese e kosnan aki dilanti. Pasobra Kobarde, wak, kobarde, mi ta rabia. Mi ta kansá dje tipi politikonan chupadó i makambanan. Wak mi ser Serio. bisas. Sí. Sí, Ya no, serio. na mi gradisí bo ku bo ta asina habrí, mi ta spera señor Today, mi sa ke ta wak, mi sa ku nan ta mand'é p'e, entre tantu ya su medewerkernan a screen record mand'é pa p'e aña kaba. E tin mi WhatsApp, ke mendi m'a manda puntra ayera p'e tambe join awe, e no a lesa mi WhatsApp ainda, pero m'a kustumbrá ku señor Today ku e ta lesa WhatsApp no sé un siman, dos siman, tres siman, tin ora, ta depende ki nos skibi e ora i nos ta en kontakto kuné. Pero mi ta spera ku e e duna nos oportunidat di por skucha su banda tambe pa e Javier, no parti chikí m'a trese. Mi ta kansá di hende ku ta stroba desaroyo kada bes. No, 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 no ta wor aki den kuminsamentu, fo'i den kuminsamentu. Nos tin un papel, tur hende firmá, pasó par so ta kontra, amo ta trek e papel aden. Par ta mayoria, tòg? No, bo tin miedu pa par batí bo. Ta ke esaki ta? Ke mi a wak dado momento, si, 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 nos tin un aña de koki kaba, tòg? Nos tin un aña de koki kaba, ki dia bo ta madurá anto, ruman? Anto dado momento nos ta cansa ke meni ami ta fada dje ku kens na ke anto mester kibra e bareranan meskos ku mi a kibra e barera ku ku inter e asuntu den parlamento ku tene ki mi di mi ta be trek e kortina pretu rondó e parlamento benta abou pasobra tin ku no ta kana bon pero pueblo ke mi hasi mi trabou si anto mi a kuminsá implementá kambionan kaminda por bo por ta kontra ken bo ta tin tin Pero hende Lennox, ku bo a ta vota. bo ta dominá hulandes tòg? Mi ke mende ama yegi di sinta kome un bia ku bo, ma tene papia hulandes? Mi ta papia hulandes, ingles, spañó. Mi ta papia tur tres. Si tin hende ta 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 bo sa ki bo sa ki ta un gopret ku mi a konstatá? Mi bo tuma hende na malu, Javier. Kua polítiko a sòru pa e haña nan formashon di nan idioma pa nan komprondé e parti pat patriotismo pa balorá bo mes? Un pueblo ku no por sa kon balorá su mes kosnan, mi por abi ku e pueblo mi a mira un divishon masha grandi mes na Kòrsou pasobra mi a lanta papiamentu, pasobra mi a lanta papia papiamentu den den IPKO. Echo ta ku ta mi idioma. Bo sa bo sa kita koi makaku? Bo sa kita koi makaku? Mi sa tin politiko makaku. Pasobra e mie un dje miembro un dje ambtenarnan si di Hulanda di BZK bin abou nan a pidié pa kontestá na ingles e di ya mijn Engels niet goed e doet het beter in Nederlands. Awor mi por rabia ku ne no ta ta esei ta papia pero hopi hende ku ta papia hulandes so no ta domina ingles ni spañó. Esei ta e bèrdat na Kòrsou. Pero bo sa Esei bo ta e sa bèrdat na Kòrsou. Oceanos, Ami ta un tuma hende nan malu. un hende a komentá un kos great riba Facebook, un hende di si paso nan ke pa nos nan nan bai papia meneer Gibi Doran hasi dia pa tur hende hari gosa Juist, pa anto nos pa hasi yo chatchi. No, wak tin tin dos kos, tin komuniká, tin ekspresá. Wak si ami ku tin 25 aña ta papia bon hulandes, pero mi ta ekspresá mihó den mi papiamentu. Si mi chun kos, mi ta ekspresá ku mi yunan na papiamentu, mi no papia hulandes ku nan. Ke men esei ta na anan ieder. Ke men ku Bon tende pura mi reakshon awor? Bon tende mi reakshon awor? Uno ta bai ke yabi outi. Sí, ma tende Pura bo. stat paba, hermano. Anto Sí. pasaki No, ta duru, tur hende ta baho gente patriótiko. Anan tur rabi riba Hulanda. Awa hende nan mes ku ta ku ta bati Hulanda ta critica bo paso abo como patriótico ba disidí ku bo ta papia papiamentu. Sí. Ami ta Pason, bisa, Camila tin tres lenguaje, hulandes, ingles. Mester tin mester un traductor, toch? Awor ki a pasa bo? E koi e koi traductor? Awor señor Today ke bin bisa mi den final ora mi a keda riba dje ku bo sa ki ta pasa bèrdat nos ta bai but'é riba hende siguiente i ku mi no tende I got it. ki señor Today ami no ta funshoná asina bo Unprofessional mester a mi but'é aki ke men di wak bèrdat e di pasa e siguiente ipko E paisnan ta di akuerdo kaba, pero e no ta tin kurashi pa trese ami a atendé patras kaba ku tur e paisnan, e pais ta di akuerdo, na final ora trese e paisnan di si bera nos ta di akuerdo mester bini, pero si bo a but'é fo'i trepan mester ta riba e afsprakenlijst, anto dor ke no ta riba e afsprakenlijst ami a bisa nos bai Kòrsou, ma Javier mi a puntra mi awor, pero Renox bo a sostené pa 21 si mi a basha awa den biña pa nos ta unu. Pero e koe no ta den afsprakenlijst. Ke men ami no ta sostené e afsprakenlijst. Pasobra mi no ta keda bashawa den biña si perde mi kara di mi partido. Anto, por ultimo, e koe idioma mi ta kòrda señor, señor ex minister presidente, señora Mirna Luisa Godett. Ora ke el a bai ku tòlok, ta nos hende nan hasi chèrchi kaba kuné. Ta nos hende nan kaba kuné. No, no, no. E generashon nobo no ta funshoná asina. Ma papia papiamentu, na bon palabra mi sa bo, Ma bedei nan na papiamentu. E kos a bira notisia, sí, e kos a bira notisia na Kòrsou, e kos a bira notisia na Aruba, e ta notisia awor aki na Sint Maarten, na Donaulat tambe manera mi a mira. Echo ta ku e mensahe a yega anto e ta tuma lugá. Pero e kos ku señor Today a hasi ta koe miedu, mi no ta interesa. Javier, na mi Alo rosea orgániko Sí. aki nan pa bo. Sí, Radox, danki ku bo tabata huntu ku nos. Dal bo último domplina i riba nan. Aki rato mi ta pone un par di fiesta ku mi a mira ayer anochi na Sint Maarten. Mi a un par di video i mi ta bai post nan. Anto pa nos por a disfrutá di ambiente ku ta tin aya na Sint Maarten ei. Danki ku otro bia. Oh, esaki tabata tur kos di parti e gobernantenan orgániko. Chao. Leano, siga hasi bo trabou. Den kos aki bo ta haña amigo, bo ta haña enemigo, bo ta haña sostenedor, no sostenedor. Ke men kiko bo hasi bo ta haña hende ku Bo of ta haña kontra tòg. bo. Sí, sí. Dus, dal Oké. bai, hermano. Danki, Nos ciao. votadónan sa ku nos ta riba un liña, esei sí, nos ta laga nan na kaya. Felis dia. Bon, Eddie, esei tabata Rennox Calmes. Mi ta wardando Giselle McWillem drenta bek. Sí, sí, pero bo sa, bo sa, um, laga mi bisa, laga mi gradisí Rennox, so semper bai ku nos hasi un apelashon riba dje. E tei, mi ta apresiá esei mashá, mi ta ojalá e bira minister tambe, e ta, e, e tin mesun indulgensia ku nos. Pero bo sa, um, Javier, mientras tanto ku Giselle no drenta, bo sa e kos ku a trese un diskushon nutteloos mi ta haña. Pasobra wak, Javier, si tin un reunion ku tres pais ku tres tipo di lenguahe, dikon no tin un traduktor Eddie, asina? ami, ami, boy mira mi no a skibi masha mes over dje koi, ma djis skibi Biba Demokrasia, shonnan ami ke sa di IPKO, mi ke sa di, mi ke sa di, awor awor nos ta bai tin Giselle huntu ku nos, ma mi a yega aki, um, nan mi wak si mi ta ñe mi dilanti kinan. Mi ke sa di e kos aki, e kosnan aki mi ke sa. E kosnan ki. Sí, ja, is, is inhoudelijk. E idiotes di, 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 di ken a bisa kiko, ken a bisa kwa, e kon ai ta kansa hende, nan ta kinderachtig, shonan. Ken a papia tal idioma, nan ta kinderachtig. Nos mester ban den kontenido di lo, paso kambiando idioma no ta kita ku koho ta bai for di mesa ni subi riba mesa. Juist. Ke men di ban pa nos kombersá ku señora McWillem. Giselle McWillem, felis dia. Bon binista ku nos. Danki Javier, pa bosan tambe Harry, un felis dia aki for di Felis Sint dia Maarten. Giselle. Danki pa Felis bini dia. eh. Un placer semper. Na Sint Maarten bo ta tambe te ainda? Sí, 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 sí. Ok, Sí, leuk, mañan, great. mañan nos ta bek. Sí, mañan nos ta Ok, bek. great, great. Giselle, eh, bo sa, eh, conversando cu Lennox, eh, algo apart, mi ta gusta masha di tene su forma di expresa. Pero bo sa, um, um, Giselle, ami, mi, mi rode draad ta e pueblo. So, e pueblo in feite, linksom of rechtsom, ta nan mester carga tur cos, si mester bini algo ultimo seis añanan. Enton, laga mi cuminsa así cu bo. Ku ki meta boso a bai Sint Maarten, um, bai IPCO? Anto kiko pa abo tabata e rode draad? Kiko bo ker a mira pa pa bo pa boso a logra? Dikon mi ta puntra bo asina Giselle? Pasobra um, tabata ta bini den wandelgangennan ku kosnan lo kambia na momento ku bai IPCO. Um, anto segun ami esei tabata ta un un misjudge di di hopi hende, hopi ciudadano ku tabata pensa ku na IPCO nos lo tende kiko ta pasa. Ki ta bo opinion a base di esei? Bon, na promé lugá mi ta lamentá ku um, lo ta tin hendenan ku ke krea e impreshon aki, um, pasobra IPCO no ta un plataforma kaminda um, ningun desishonnan Shon por tuma lugá. importante estatal ta tuma lugá. Den IPCO bo ta hasi uso di momentonan aki pa bo yega na akuerdo òf duna bo sentimentu i pensamentu riba diferente tópiko, anto ku e meta pa bo por yega na sierto unidat di pensamentu. Esei ta IPCO. IPCO no ta un plataforma ku men den IPCO nada por tuma lugá, yun desishon por wòrdu tuma lugá. Ke men mi ta lamentá ku lo tin hendenan ku a vociferá esaki i krea un impreshon ku no ta asina. Mi ta kere e promé kos i mas importante ku nos komo polítiko, pero tambe den medionan di komunikashon ta hopi importante pa nos eduká nos pueblo i asina elevá i alsa nos nashon. Ok, laga mi hasi e pregunta ku promé Javier bini aden. Nos a papia hoy tokante e proseso. Polítikonan holandes tabata not amused den e forma ku nan por komprendé kon e proseso di gobièrnunan pa tin konsenso ku Coho, anto awor di ripiente e mesun parlamento ku ta representá e mesun gobièrnu ta riba enteramente un otro lia. Kon bosan a trese koe den práktika? Bon, bosan sa ku den oposishon ta algu ku nos sigur frakshon di man a trese dilanti diferente bia. Te ku na último reunion ku por fin ku nos a haña, ku danki Dios ku nos a yama e reunion komo frakshon di man huntu ku sosten di oposishon, kaminda ku nos por a haña un posishon ku un moshon ku tur parlamento tabata di akuerdo kuné. Pero bo a skucha Minister President bisa ku el a ferwagt hopi mas, el a ferwagt ku parlamento mester a bin kuné. Ke men ora mi ta haña hopi yammer ku e no ta komprendé su ròl, e no ta. Comprende e ultimo lunanan e no a bin. Kontestá polítikamente unda su doló tabata ta. Kon e proseso a bai? Kiko ta e kosnan ku nan a pega riba dje? Kiko ta e kon nan lo a deseá pa trese kambio di dje? Ke men el a preferá di bin sinta, hasi e kos leuk, hasi buta e bala den skochi di parlamento. Dios den parlamento nos tin Meta no ta pa kibra gobierno ni destrui imagennan di coleganan politico, sino un oposicion sigur di fraccion di man ta pa nos contribui y alsa nos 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 nivel di parlamento. Den e den e reunion ey nos a presenta un un mocion Nos hasié unu na hulandes, anto den e mocion ei manera boso sa unico partido politico, laga nos ta hopi sincero, tin un tin algun cu ta bisa como nan lider politiconan lo ta bisa cu nan ta contra di coho, tin ta papia cu mester trece cambio, pero ningun partido no a cana e procedura cu partido man a cana den su den su organisacion. Nos a bay nos a informa miembronan, nos a bay un conseho di partido, djina nos a saca un resolucion. Sí. No, sí, wat Sí, no, no. No, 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 mi te, mi te, no, no ta flow, mi ke meni ambos an sa cuanto orti, nos ta bati flow, no? Pero Ah, aki nan sí. tambe es ni Sí, denderend. sí, sí, Sí. sí, ta sobrino Sí. flow. Sí, um, laga mi bote asina, um, ku Partido Human tabata e úniko ku a, a vociferá su posishon hopi kla Hopi kla ankrá den e prosesonan di nos partido, no ta un hende a sali papia i nos a yaha hasiel ku sosten di konseho di partido. Esei ta hopi hende tin no tin ku lubidá e diferensia ora bo hasi esaki komo partido polítiko òf bo hasié komo representante den den parlamento òf komo un lider polítiko sin e bèk. Ambo. Nan ta mane. Esaki sea pega pa keda pega. Sí, sí. Amo Javier calor we, amo sa conta bani boy pero. No, no, bani mi aki ta nos tin nos tin un weer tiki shinishi aki, o nos Sí, ta nos bani ta mi den ta bani ki mi ta benauwd amo. No, nos ta just 9 graden, pero ta palu halto ki banda nan ta tapa e e e. Ja, bani mi sinta wega, benauwd si mi kamer ta será asina ki boso Bo cayente. bo bo no tin airco ainda den kamer? No, mi por, no, no por, het kere mi tin Javier, mi ken kone yo. Jesus, Het fan me di mi, tu fan di am. Erdi tende, tende, erdi tende, tende, tende. Ta hende ku uitkering bo bai Kòrsou tres kuater bia pa aña. Hendenan ku ta traha no por hasi koe keme. Bosan ku tin uitkering ta bosan tin hopi plaka di bo lada. Laat mi wak, Giselle ta bek. Sí, mi ta bek, sí. Sí, Giselle, bo ta splika e proseso ku bosan a kana? Sí, nos a kana un proseso hopi transparente keme nos a drenta den e reunion, por sierto, ku ta nos a yama, no ta gobièrnu a yama. Nos a bin ku nos moshon i nos a hasi e manera boso a mira na hulandes, strategikamente ku hopi lié na Hulanda nan por a lesele i sa kiko ta e puntonan ku nos ta para p'e. I seka nos kontrali manera e otro moshonnan nos a puta spesifik tur e puntonan ku inhoudelijk, papianto di inhoudelijk, su frakshon di man si a bai inhoudelijk den e lei aki, si nos a splika kada un di e puntonan di doló ku ainda no a keda atendé atraves di e advies di Raad van State, nos a hink'é den nos moshon i esaki mi tin ku bisa awe, ayera, a keda inkluí tambe di parti di e posishon di parlamento na den afsprakenlijst. Mi ta kere esei pa mi tabata ta hopi importante. Anto tambe mi tin orguyoso pasobra si mi mira e otro islanan Aruba ku Sint Maarten ku no ta riba mesun liña ainda, bo no ta bo no sa unda nan ta bai, mi ta kere ku nos por wak bek ku sigur e e diferente frakshonnan tambe den EPCO a por a vociferá e mesun posishon pa loke ta trata e lei di coho aki. Ku hopi kos mi mi ta jammer, sorry, si. No, na mi na mi wak seka bon rato asina ki e puntonan di atenshon aki konkretamente ku Partido man a presentá. Bo por konsiderá ku esakinan a wòrdu diskutí, dialogá i lo ta den e eindverslag? No, no, no. Even, even voor de duidelijkheid, um, eh, nos no a bai den contenido, awo jammer ku nos no por a bai den contenido, pasobra nos sí, nos sí, um, tabata kla pa bai den e contenido, pero ni Aruba ni Sint Maarten no tabata kla pa esei, um, pero tampoko ni a Hulanda mes. Um, mi ta kere e kos di mas importante di parti Hulanda, loke nan tabata ke skucha, Ta kiko ta e sentimentunan over het algemeen di e e lei di konsenso aki i tambe kon anto tambe stilletjes, laten we eerlijk wezen, tambe nan ke sa kon henter e prosedura a kana. Por ta nan no ta bis'el, pasobra esei ta e geluidennan ku nan ta tene i mi ta kere ku esei si ta ta hopi duidelijk pa nan i laga e e e moshonnan nan a lesa nan, nan sa di nan. Ke mi nan sa precies kiko ta e e puntonan di doló, pero awor aki den e proceso ku ta bai ta den e e next ronde kaminda nos ta bai atendé ku e verslag, e preguntanan, i nanan mi ta kere ta e momento ku kada un di e parlamentonan un bia mas, sigur pa Kòrsou tambe, pero e otro islanan tantu Aruba i Sint Maarten i Hulanda nan ta bai ta inhoudelijk riba e e lei di coho aki. Jorge, pa mi komprendé bo bon no, bo sa bai IPKO Awor di for dje verslag ku sali ta bolbe bai IPCO september, 27 september si mi ta kiboká, pasobra na Den Haag. E ora ei boso ta bai diskutí e verslag ku sali awor aki? No, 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 pasobra wak, mi no, wak, mi no sa ki dia Tweede Kamer ta bai Ah, ma bai komende e verslag pa behandel. bai Tweede Kamer dje ta. Sí, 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 e Ja, verslag, ja, ja, pasobra ma den e komende, ma komende. verslag e ora bo ta bai inhoudelijk kiko ta punto, anto ora nan tambe ta bai wak e ora inhoudelijk kiko ta pijnpuntennan di e parlamentonan di e islanan i pa nos ta bai ta hopi interesante kiko kontestanan ta bai ta di di parti di gobièrnunan riba e puntonan aki i esei pa nos por por krea nos nos posishon final pues e kontestanan tambe ta bai ta mi ta kere hopi importante pa nos. Awor Giselle pa pa un hende por komprondé un hende laico por komprondé bo sentí e proseso ki a brua hopi a shop hende mes. Coho ta riba mesa pa keda of coho ta ser renegoshá of coho ta for di mesa? Kiko ta pasa ku Kòrsou ku tur nos problemanan, e reformanan? Pasobra e ta e pueblo ke sa. Pasobra e ta haña e diskushonnan aki masha bunita, pero en feite kiko tin pa e komo pueblo? Kiko tin sosodé? Kiko tin ku verwagt? Bon, laga nos bai na kuminsamentu, sorry, ta kai kada bia. Laga nos bai na kuminsamentu. E frakshon di man semper a bisa ku nos no ta kontra di un órgano di supervishon pa loke ta trata nos reformanan. Dikon nos no ta kontra di dje? Pasobra laga nos hopi sinsero i si nos ta polítikonan sinsero, tin hopi di reformanan aki ku pa años mester tuma lugá den e pais aki i no tuma tuma luga pa motibunan politico bo mester mes si no gobierno ta kai whatever tin tin par di reformanan basta basta heavy na kaminda pero si si realmente bo ke pais aki na e momento aki bo tin ku tuma reformanan aki reforma bo pais riba diferente topiconan aki pa bo tin un pais resiliente ke men esei nos a ta aware dje nos ta bai bek na groeiakkoord Groeiakkoord tabata mará na reformanan ke ben promé ku Covid a bin. E gobièrnu anterior promé ku Covid a bin nos a bisa nos tin ku bai hasi reformanan, pero nos sa tambe ku hasiendo reformanan lo tin tin sierto sektornan kaminda lo bai hasi doló. Ke men nos mester krea kondishonnan pero krea desaroyonan, inyekshonnan den den e pais di un manera ku bo ta inyektá tambe den e kapital humano e desaroyo di hendenan den enseñansa, den zorg, etcetera. Pero bo mester di inyekshon. Anto Groeiakkoord tabata, nos ta hasi reforma, anto Hulanda lo invertí pa aña volgens mij ta dieseis of ta binti miyon di euro. Exactamente. Ke men, anto e kosto lo tabata bai ta, nos ta hasi reforma, e e invershonnan ta tuma luga. E inyekshonnan finansiero, si. Ke men esei ta pa tur hende kòrda ku e gobièrnu anterior no tabata kontra e reforma i no ta covid mester a bini pa nos a realisá ku mester a bin reforma. No, pasobra nos tabata ahead kaba ku esaki. Pero oke, nos tur sa ke a pasa, Knops a su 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 kabei a si doló na momento ku e gobièrnu anterior a bai den beroep pa loke ta trata e aanwijzing, boso no ta kòrda e aanwijzing ku el a bota riba nos ku e no ta tin ningun pia pa para riba dje. I por sierto, te mesun politikonan di turno ku ta den gobièrnu awor aki tabata bati man pa e aanwijzing ei. Nos no lubidá, nan tabata haña great ku nos tabata a haña aanwijzing i nan tabata Fulminé ku nos tabata haña aanwijzing, ke men papiando di patriotismo den e pais aki. Anto siendo ku nan ta sa muchu bon ku e aanwijzing ei no tabata unu korekt korektamente duná i nos a gana gana Knops tambe den den beroep den Raad van State. Anto e kos ei Knops no a gusta. E no a gusta e kos ei. Anto e ora ei el a kuminsá bisa ku henter e groeiakkoord no ta kanando lia sufisiente. Anto pam, Covid a bin, anto manera mi a bisa tur hende di djes tres di mart den menos di, mi a bis'é den parlamento tambe, mi no tin miedu di bis'é pasobra ami, ami si tabata einan, mi tabata den e kushina di Forti, mi tabata den e situashon kaminda mi tin un sektor privá ku tabata menasá, ku ta bai kita trinta i piko mil hende for trabou, ku no ta tin salaris pa paga hende, un Hulanda ku tabata preshoná, dispuesto pa duna, pero ku kondishonnan. Anto ora bo realisá ku tur e konan ki tabata tumando lugá, ku basta un par di dia ta den kushina di di BZK ya kaba ta tin un konsepto di lei práktikamente kla, ku despues di ménos di dies dia, despues di dies tres di mart, un klokkenluider a aserká mi ku e konsepto di lei, asina ki den Punda el a mustra mi riba su telefòn, m'a wak e che den den su komo bisa den su struktura ku nan tabata bezig in ke den. Ke men despues di dies tres di mart, despues ku covid nos a kai den krisis, ni ainda nos ni nos no haña sèn ainda, nos no ni haña sèn ainda, ya kaba e. Exactamente. Anto mientras tanto mi ta tin un sector priva cu a manda un carta, boso no lubida di diescinco punto, di e grupo diescinco caminda bisa pa pa porfa pa traha un pa esey no bin den den man di gobierno. Boso no ta acorda? Pa bin cu un entidad caminda, por cierto nan tabata ke forma parti di dje toen de tijd. Tur e con ey ta cosnan cu nos no mester lubida y a a cana el a cana yega te loke e ta awor aki. Bisami, bisami un kos, un kos eerlijk. Um, Paso Lennox a papia hoy de unidad, 21 miembro, tremendo, bosan a sostené. Pero esei ta nifiká tambe ku bosan ta sostené un proseso, un primer minister a kana riba su so ku su hendenan, hasi su fechoria, tuma su desishonnan, No. anto awor E ta kohe No. bala, tene bosan skochi, hasi manera awor, ta bosan tur ku disidí, ta bosan tur ku bai bisa kiko ta sosodé, anto e ta laba su man. E ta lanta den un dia bisa na televishon ke ta ku si no asept'é nos ta haña aanwijzing. Despues, un siman despues e ta bin e ta bin Hulanda, pasa Martin na Den Haag en ta manda un karta for di for di pa pa señor Van Huffelen. Anto Claro awor ku ta wak nos. ku bosan saka su E kara. proseso ei bosan ta sosteniendo awor komo 21? No, no, wak, dado momento ami no ta sostené su manera ku nos, mi no ta kuadra, mi no ta sostené e manera ku el a handle. Pasobra si den oposishon konstantemente nos a bin ta papia riba esaki, konstantemente nos ta pidi minister president bin. Minister president no di shete di februari ku el a firma e koho ei, e no ta tin ni desensia bin parlamento. E no a bin parlamento bin splika kiko la kiko el a el a firma. Pero bo Ta sa ken bisa den na IPCO bo san ta un ku gobierno. No, nos no a bisa ku nos ta un ku No, gobierno. ma puntra Absolu yera, ma puntra ma puntra yera den mas yera mi pregunta yera te te No, no, Aruba no. a kontestá despues ku no. Nan Wak, nan nos no por ta nos no por ami ta opos ami ta parlamento mi ta um, um, Sí, Javier. mi sa, sí. Parlamento ta p'esei eh, e Nos ta papia over di mocionnan di Parlamento. Proceso di Gobierno esey ta nan responsabilidad, anto sigur oposicion di fraccion di man no ta bay no ta bay sostene un Gobierno cu a cana un proceso no transparente, falta di comunicacion y te na final kere cu awor aki despues cu nan a cana un e proceso y completamente robes tire den bala di Parlamento. E sosten E gobierno ki no tin ku pa mi, pero esei no ta nifiká, pero esei no ta nifiká, pasobra ora mi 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 ta mi ta mi ta oposishon, pero ora mi ta e fonan, mi ta purba si di mas di un manera mas diplomátiko pa mi no laga no mi gobierno, sino mi Mi pais, mi pais pais. kai. Ya, Pasobra sí, no ya. ta no si pas no no ta no ta pa nan, pasobra kere mi E no e tin bèrgwensa nos tur ta pas'é. Exactamente. Anto ami ta gusta pasa bèrgwensanan ei, ma pa mi ta pasando pasa basta un bèrgwensa kaba den kosnan ku mi bisa esakinan no, pero un kos e kos ei ta un kos hopi grandi, anto bo ta duna e hulandesnan chèns, bo ta duna e hulandesnan chèns, no por ta ku e gobièrnu aki, pero tambe ku e próksimo gobièrnu tambe. Anto p'esei nos mester ta hopi voorzichtig, p'esei den e den e platformanan ei, plataformanan ei, bo no ta bai haña mi ku ta sigur ta bai cover af mi gobièrnu, pero tampoko Um, si mester yega na momento si nan op de man af si nan mi ta sostené sierto prosesonan. Mi no ta sostené proseso ku a bai. E ta kompletamente robes, intransparente, anto sigur un gobièrnu ku a papia ku nan si ta transparente ku pueblo. Pa Gisèle, nos Gisèle, promé finalisá. ku mi lubidá, wara mi Javier, promé ku mi lubidá, mi no ke desviá for di e kombersashon aki, pero algu sí ku mi ta sumamente importante pa papia di dje, ta e geschillen commissie. Boso a papia algu di e geschillen commissie ei? No, nos no papia di e geschillenregeling. Nos a Regeling. papia den, nos a papia den tripartiet, nos a papia, ban buta den e deelgroepennan ora nos ta papia diferente tópiko, el a bin dilanti, pero awor aki den EPCO e no ta, e no ta, no ta bisa ku e no ta al kaso, pasobra awor aki no tin ningun lei di geschillenregeling, kòrda te islan awor aki mester bini kuné present'é Present'é. próximamente pa eksaktamente Ami, ke men. ami, ami ta haña ku Reino Hulandes mester tin bèrgwensa. Nos tin 12 aña den e struktura nobo aki. 13 aña pasá nos a kuminsá papia aki na na Hulanda. No, promé ke esei, 2006 nos kuminsá papia na Hulanda. Anto e e palabranan geschillenregeling a bini den ora tabata negoshando pa bai un status nobo. Te dia di awe, 2020, e Reino aki no a konosé e kos aki. Ta un bèrgwensa pa Reino e kos aki ta. Sí, e ta un bèrgwensa. Ami semper a bisa nan, e lo sir nan, nos no den Reino. Mi tin ku nan, mi ta ke bosan bai wak mi mi disertashon den Tweede Kamer pa ku schillenregeling. Sí, Lo ta bal la pena pa kòrda. bosan wak e. Mi ta E lo kòrda. sir nan no den Reino, sino pa mundu. Kòrda, Hulanda ta konosí pa e pais kaminda tin tur e normanan di regla pa loke ta ta trata leinan i protegé e parti di rècht, e rechtsbescherming, internationale strafhof ta yena nan. Nan semper ta pará na banda di esunnan ku no ta haña protekshon den un sistema demokrátiko. Anto bo ta puntra bo mes Kiko a bai robes ku akinan nos no por logra esei? Anto mi ta gusta ta kon ta kuantu miedu bosan por tin di e islanan riba puntonan hurídiko. Mi kimen dikon mi no ta komprendé, pero mi e ta e ta un kos mas dip, meskos ku nos ta papia over di sintimentunan, over di e koloniale koloniale verleden, nan tambe tinié deep inside. Nan tambe tin e parti di macht ta keda hunga un rol, Un rol, sí. nada otro. Mi ke finalisá tòg, anke no tabata riba riba skema pa mi hasi e pregunta, pero una bes Renox a habri e Pandora Box anto komo bon periodista mi ta bai keda den dje. Ay, Ke nos Joshua sa, Javier. Ah, no, ok. esei ta pa hendenan di MFK sa ku mañan ku nos kende analisando mi ta pone komo punto di agenda pa nos analisá tambe paso ku ora un parlamentario a a bis'ele Nos ta keda riba dje paso e ta un kos di diskushon. Nos sa ku nos a pasa algun aña kaba ku hopi desunion pa ku IPKO. Ta tin un tempu e tabata bayendo bon. Awor aki bosan a laga mira un union, pero señor Calmes a splika awor ati ku tòg e presidensia di di boso boso delegashon no òf ta bisa ta laga di deseá. Kon abo a eksperensiá esaki? Bon, sinceramente mi a verwacht mas, den sentido vooral na momentonan plenario, kaminda preguntanan a wòrdu hasí. Anto sigur ku ora bo ta forma parti di koalishon tin par di kos bo mester tin hopi parat. Bo sa bo mester tin parat kiko ta e puntonan ku ta hasi doló den bo bo komunidat. I ora preguntanan bin anto laga nos ta sinsero, danki Dios pa oposishon na e momento ei ku nos a vang op Atrobe. Nos a vang op puntonan. Tampoco DNA aba papia pa nan, pasobra nan ta tei. Vang op e puntonan ku di doló. Mi ta duna bo un ehèmpel ku mi a haña hopi hopi straño na momento ku a a puntra. Esei tabata e ta openbaar e ta ta na momento ku a puntra kiko ta tur e puntonan ku ya kaba a kuminsá kuné ta bisa ta atendiendo den e e pakete di reforma. Anto mi ta lamentá ku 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 señor Today no por a no por a bisa e no por a bo sa drei bisa esaki E por a papia papiamentu toch, Giselle? Ta tin mag toch? Sí, pero no, mi no ta mi no sa ku tabatin te maka ku ku idioma. Am gewoon e no ta tin nan paraat. E no tabat e no ta e no tabata tin nan. Ante ora bo ta wak ku kolega Gerigori a a chip in, a menshoná pap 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 pap, pasobra ya den parlamento bo ta mira e e e diferente uitvoeringsagenda nan ta bin, ke men bo ta mira kiko tur e kosnan ku ta ku ta ganda awor ki reforma i tambe parti di 12,5% ku a puntra kon kon esaki kon e sentimentu ta na Kòrsou, anto sigur un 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 partido ku a kampañá riba 12,5% a bisa ku manera nan yega nan ta bai eliminá esaki, no por a vosiferá e sentimentu di e pueblo. Anto i nan ami a mi mester a chip in kaminda. mi a bisa ku un palabra e ta hopi pijnlijk pa nos pa nos pa nos ambtenarennan. Giselle, un pregunta pa ser. Mi ta tin e impreshon, helaas, ku mi tabata haña, ke tu bai no Kòrsou so e otro islanan tambe, nos ta manera onderdanig richting e hulandesnan. Di unda e kos ei a sali i dikon nos ta mantené e kos ei asina? Ta miedu nos tin di komuniká, nos tin miedu di ekspresá, nos ta hende ku ta gusta ekspresá. Pero bo sa manera ku bo ta mira ku nos ta hasiendo nos punto, m'a sinti falta di e koi den den sierto di e gruponan. Bon, ami mi ami por papia pa mi mes, ami tòg no ta sinti mi onder onderdanig na ningun hende, sigur na ni na koleganan na Hulanda i Tampoko pa pa idioma hulandes, mi no ta papia perfecto, pero Sí, no siu, mi no ta siu. mi ta mi ta mi ta expresa mi mes e puntonan ku mi ta haña importante i nan ta komprondé kiko mi ke men i ami ta mi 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 ta expresa tur loke mi ta mi ta pensa i mi no ta sinti mi menos at all ku nan i mi ta kere m'a hasi el m'a hasi esaki ke dos bia den e den e den e siman aki pero tambe por a skucha Quincy Girigori ku tambe a a atendé e parti di e ambtenarennan BZK bastante duru ke men mi por bisa bo sigur di frakshon di man at all nos no tin e e sentimentu ei por ta otro hendenan tine pero ya mi mi por bisa bo na kiko mi pero mi mi no sa ku esei ta e E mi no sa ke esei ta, ami mi no sa ke esei ta e problema of ta e manera pa bo, pa e manera di expresa of por comunica por ta un barera, pero mi no sa cu esei ta echt e sentimento den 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 nos den nos den nos delegacion. Mi por bisa esei. Mi tin, si mi bisa cu si mi ta gaña, si mi bisa no mi ta gaña. Mi no mi no por bota mi dedo riba dje. Ok, Giselle, na mi gradeci bo cu bo a duna nos entrevista aki. Mas ku klaro na final di sèptèmber ora ku boso ta kinan i kaba mi ta bolbe hasi apelashon na bosnan pa nos por haña un update di esaki. Enton ami duna meskos ku bisa Diana Soberati mi ta haña un lástima ku ora ta trata na prensa nos ta want'é na mei ora so prensa pa por tin un ora di prensa den un un kòmbersashon un un aktividat ku ta tin dos dia largu ènklik tres ku e promé parti tambe seka pero prensa ta haña solamente mei ora segun mi nos ta bai 37 minuto òf algu asina mi semper bai Ora di un komuniká hustamente ku e personan ku boso ta bai representá, ta limitá e komunikashon aki òf na dos pregunta ku tipo di kona asina. E ta e ta poko laf, e ta poko laf. Mi ta spera ku boso por kambia kos aki den IPO. Pero pero mi ta kere ta hopi importante pa no hasi manera ku ta di nos delegashon di Kòrsou No, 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 esaki ta bin. No, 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 Juist, e esei mester ta hopi duidelijk. Sí, sí, E sí, ta sí. e ta un afspraak ku onderling ta wòrdu hasí. I mi ta kere ku sigur ora ta yega na IPCOnan kaminda tin temanan manera hopi importante manera esun di koho aki of otro temanan ku ta bira geschillenregeling ku nos sa ku prensa ta bai tin hopi pregunta mi ta kere ku ta na su luga pa nos por hasi pa duna e ruimte pa esaki pasobra manera bo ta bisa ta prensa ta esun ku ta vosiferá nos nos trabounan i fonan. I por ta na mi hasi un pregunta adishonal na dje. No ta bosan por diskutí ainda. Djamarsa awor ta bai tin un red di prensa na na Parlamento di Kòrsou, edifisio di BNA. Wak si esaki por bai digital, pasobra Parlamento di Kòrsou tin e materialnan, tin e kapasidat Pa hasi digital, pa hasi esaki digital. Laga pueblo sa ora bosan ta bezig ku un red di prensa asina aki. Si no ta e fragmentonan di notisia so hende ta haña tende, anto hende ta haña ora hasi un pregunta dirigí na Giselle Mecuela mi ora ei. Sí, mi ta kere esei ta nos lugá, pasobra nos a mustra komo parlamento nos por bai digital. Den durante covid nos a wak nos a drai un parlamento kompletamente digital i mi ta kere ta na su lugá den e temporada, e mundu moderno aki pa nos hasi uso di e plataforma i komuniká ku mas tantu hende posibel. Full eens ku boso. Ami, si bo sa bai digital, ami ta transmití te hasta sin kobra. No, no, mi sa ku abo bo ta bo ta e pa bo ta hopi importante pa e pa e pa e mensahe yega i bo ta hasi el ku diferente plataforma. Nos mes for di di Partido man semper ta hasi uso di bo plataforma. Nos ta gradisí pasobra nos sa ku ta hopi skuchá i ta p'esei mi ta kere tin un oportunidat aki sigur pa Parlamento, pero no pa bo plataforma sino otro plataformanan tambe. En general, sigur sigur. Sí, sigur. Selma, masha danki mes. Un placer, un servidó. Ok, sí, danki. Chao, bye bye. Eddie, nos tin mesora cu Quincy Girigori tras. Ey, bo sa, nos hendenan gusta broyo, no? Wak un cosa cu maña aki, den, den pito aki. Esaki ta ambiente ayer anochi na Sint Maarten. Sí, no te kiko si da bullfight, bullfight Mi sa kiko ta no. Mi sa kiko ta, pero ma kabe hay un video aquí foi de un ene que na Sint Maarten ya ka bisa mi que na mi tampoco kada conocí den café banda nan. E koita e koita ka mi kosi no. Como te bisa kosi ora como ta bin crede bien nunca. Mi sa, mi sa, mi ta conocí. Avivamento, un avivamento Mi ta conocí que ambiente da no, mi ta conocí que da. Nos ta mirando grada líder político parlamentario Quincy Girigorie te otro conocí que Señor Girigorie, abo tabata na fiesta esta noche? No, mi no tabata na fiesta esta noche. Mi tabata den mi camber, masha bon mucha tranquilo. E palabra bisa importante, bo ta bon abogado, masha bon mucha. Hey, Quincy, abo ta kustumbrado di cabo den baile. Danki, Javier, danki, Javier. Paso bo sa ku mi sa. Quincy, abo ta kustumbrado di cabo den baile. Bo ta comprende, bre. Hey, Quincy, primero ku nos kuminsá, mi ke hasi un apelashon na bo. Mi ta besi na tur otro hurista, abogadonan ku den ta politika, pa por fabor, den entrevistanan, stop di ora ku nos nos pega, stop di bisa ku e materia ta kompliká. Yo a skibi e den un soño ku mi a soña di anochi, ma nota ku hopi huristanan ta bisa, no, pasobra e lei ta kompliká, anto hopi hende no ta komprendé. Mi ke pa huristanan ku ta den politikonan hurista splika e kos, stop di defendé nan mes tras di e punto ei. Pasobra un dòkter no por keda sin splika mi pakí mi tin doló di kabes pasobra e ta kompliká. No, tin razón. Mi tambe, et, et, un, et un masha bon gos. Dus, uh, ba, ba challenge mi tambe oki pa Sí. askape danki. Mi ta, mi ta, mi ta aprecia. E lo yuda comunidad uh, hopi Sí, mas korekto, korekto. Ja. Ban kuminsá ku um, e bo kasi mi ke bisa ban kuminsá ku Coho, paso Ipko bai asina dirigí riba Coho, tur kos ta Sí, di sí, sí. Coho. Pero um, kon bai ku Ipko? Kon na bo bo eksperensia segun mi esaki abo ta bo di dos of di tres Ipko ku bo ta? Segun mi di tres. Um, mi bisa bo sinceramente Javier, anto riba si riba plataforma semper mi tabata hopi um, transparente. Um, e Ipko aki a mustra mi toch ku Ipko tin balor. Um, ta un Ipko ku berdad bo por a papia dirigi, bo por a papia riba kos ku ta make sense. Um, no ta tur ora, anto mi ta bisa esaki den tur transparencia, biahenan di parlamento ta duna fruta. Esaki tabata un di nan ku mi a sinti ku tabata bale la pena. Bo por a papia ku hende riba temanan ku ta biba realmente tur kaminda i por a yega bèrdat na un base di komprenshon hopi mas mihó ku ta tin promé. Dus mi lo bisa ku tin diferensia segun mi hopi fundamental den tur delegashon entre nan posishon promé ku IPKO i nan posishon despues di IPKO. Entonces esei mi ta kere tabata e meta Pero, prinsipal. pero, si no tin aber ku nos ta pará pa nos mes tambe na un crossroad, na un cruzada, ku nos tambe mester sa, si nos no tuma e pida aki na serio, nos lo tin problema hopi grandi despues. Mi ta kere Sí, pero, pero mi, mi ta bisa bo sinceramente, no necesariamente. Mi wak, um, na mi bisa esaki. E delegashon di Kòrsou a hasi su, su, su best. Mi mira, um, Otro delegashonnan kon e funshonament ta bai, no ta tur delegashon a funshoná mesun bon. Tur transparensia, nos a traha sierto palabrashonnan, por ehèmpel, riba tripartit. Tripartit a kuminsá hopi steif. Si Kòrsou por a fiha un posishon riba un lista di punto di doló, Aruba no por hasi esaki, Sint Maarten tampoko. Kon bin, kon bin, Quincy? Kon bin? Paso kada pais tin nan strategia. Anto mi ta kere esei tambe tabata un dje lèsnan despues dje IPCO aki, ku no nesesariamente tres pais bo por papia pa otro. Kada pais tin nan strategia definí, kada pais tin nan realidat polítiko definí, kada pais a definí otro kon nan ta kana e trayekto aki. E por, e por, e por ta posibel, sorry, e por ta posibel ku Sint Maarten i Aruba a kies eieren voor zijn geld in de zin van nan no a mustra nan djentenan gelijk na IPCO, nan a wanta den Pasobra nan ke menchi un rònt mas importante ta bin ainda. Esei ta bèrdat. I di otro banda, wak, ora bo papia ku Aruba, por ehèmpel, wak, kada pais ta biba diferente. Sint Maarten, henter e eshu di outonomia ta biba diferente. Anto pasobra bo tin ku rekonosé ku kulturalmente Sint Maarten tin muchu ménos relashon ku Hulanda ku e otro isla. Dus nan, nan mi usa e palabra aki, un posishon mas onbeschoft ta normal, i ta wòrdu kargá hopi mas. Ke men diciendo na Aruba, por ehempel, e sobrevivencia di e isla ta mucho mas importante y e sentido di autonomia tambe. Pero, por ehempel, coho ta un issue masha grandi na Aruba, siendo raft ta un issue mas grandi na Aruba. Quiere decir, ta determina nan Cierto posición. puntonan por ta, por ehempel, djes 2.5%. Juist. Sí, sí. Bo comprende? Dus, cada pais su realidad ta defini con nan ta posiciona nan mes. E delegacion di Corsou por a papia como un delegacion. Anto, mi ta kere bosan ta sigui politica, Javier, sigur. Den pasado, Parlamento di Kòrsou por a yega na un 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 posishon konhunto. Aruba sí. E último Awor aki, gobierno ei sigur ku no. Korekto. Awor aki Parlamento di Kòrsou a yega na un punto huntu, anto por ehèmpel Aruba no. Sint Maarten tampoko. Ke men di tin un realidat polítiko tiki diferente ta un grandi fonan. Desei tambe mi ta kere e IPCO aki a sigui pa sirbi pa mustra nos unda kada pais ta pará den nan desaroyo. Sigur. Bo sa, segun bo ta papia ki nan a bai den mi file mesora, anto ora bo bisa ku den pasado no tabata yega na na otro, ami mustra ki nan. Por ehèmpel, esaki tabata un dje IPCOnan kaminda ku ta tin masha diskushon mes. Bo ta mira nan señor Cordoba, señora Moses, e tempu aki men ke disidí ku señora Pauletta no ta papia pa mi. Correcto. Ta kosnan fuerte ku ta tira ipkonan i nanan. Pero anto mi ta kontento ke biaha bosan a laga mira otro. Awor, manera mi a bisa ku señor Calmos awor ati, e palabra union a zona masha hopi mes e dianan aki. Masha union mes. El a pone mi kòrda riba den elekshon e palabra outonomia. Anto ka bin tur e propagandanan ku no por kome outonomia. Señor Girigorio, nos por kome union tampoko. I sigur no opinion di seis, shete hende. E union aki, kon e ta bai reflehá bèk den e pueblo ora bosan yega Hulanda òf yega Kòrsou bèk próksimamente? E pueblo por pensa ku, okey, bosan ta bini bèk ku un direkshon pa gobièrnu ku ta bai yuda sali e pueblo for di den dolónan. Anto kòrda bon ku ora mi bisa sali for di den dolónan no, mi sa ku nos tin doló pasobra nos ta bai haña fakansi gèld ku nan awor, ta kontentu. Korekto. Bon, ta bon pa pueblo rekonosé ku awor aki parlamento por duna direkshon na gobièrnu. Gobièrnu su rònt pasa. Di otro banda tin kòmbersashonnan lo bai sigui pa ku sierto temanan riba e nivel di landspakketten vooral i por ta asta koho. Dus awor ki parlamento ta su tarea parlamento tin ku hasi pa duna un input den trata di kambia lei. Un kos mi ta sigur Tur miembro di parlamento a bisa ku e lei manera e ta awor aki mester kambia. Anto esei ta loke parlamento ta bai p'e. Anto einan nan tin un sintimentu general den parlamento apesar ku mi ta kere bo sa tambe tin dos miembro bisa klaramente ku ki ta kontra nan ta for inisio te fin. Pero nan tambe ta rekonosé ku ei ban ban purba por lo ménos kambia e kosnan ku nos ta tin ku wòrdu kambiá pa bo tin un kos ku ta un tiki mas òf ku ta mas aseptabel. Es esei ta e reto ku Parlamento di Kòrsou a tuma komo tal i ku nos ta bai kana huntu tambe. Anto mi ta bisa esaki atrobe, kada frakshon m'a ripará ku ta hasiendo nan trabou den esei. Pasobra seis shete hende manera bo a bisa no por papia na nòmber di Parlamento, pero por papia pa frakshon si. Anto Hulanda ta rekonosé e balor di kada frakshon i posishon di kada frakshon den esaki. Ke men di mi tin ku bisa frakshon di MFK, frakshon di PNP, frakshon di Nashon di par, man, kem, Trabou pa Kòrsou, tur eigenlik paso mi ta kere bo sa esei tambe, Javier Hulandes ta tende e mensahe general, pero esaki tin ku bora bai wak kiko tin tras nan realmente ta biba. Entonces, segun mi nos tur a tòg sa di papia mesun mensahe einanan ku ta pone ku e posishon di Kòrsou ta mihó salbaguardiá den e fase aki. Entonces, esei sí komunidat por sa ku nos no ta tin e nesesidat di habri bai filtro i permití nos wòrdu di splits. Nos a sa di mantené e mesun mensahe, anto esei al final ta bai yuda sí pa nos logra sierto kambionan. Kon e hulandes su reakshon tabata Quincy na momento ku nan a realisá ku In feite nos tin un consensus cu e gobiernonan cu di di señor Pisas, anto di ripiente nan ta haña nan confronta cu un parlamento enteramente riba un otro liña pa loke ta trata e mesun consensus, mesun cogo cu prome minister firma. Con nan reaccion tabata ta richting bosnan? E reaccion formal tabata pa ban discuti riba kico ta e necesidad di consensus den consensus Rijkswet. Anto nan tambe mi tin cu bisa aki Mi tin ku duna un bon rekomendashon mi kolega señor Osepa, paso nan ta bai hunga e ora i manera nan sa miho, no? No, pero riba nivel di consensus Rijkswet ta no consensus di gobierno mester. Anto e ora i dado momento Osepa mustra nan ku shona nan sta papiando di un consensus Rijkswet, nos a lubida esei. Bo mester tin consensus riba dos nivel. E mensahe tabata sigur mi loud and clear. Nan no ta Bis'é ku nan boka ku nan a komprondé bon bon kiko ku nan ta papia ta kuadra, pero patras di kòrtina na mesa sí nan ta komprondé van hey nos tin ku tuma tòg e parlamento na serio si no no tin go riba e trayekto aki. Esei mi ta kere nan a komprondé. Anto eigenlik e echo ku por ehèmpel Sint Maarten a posishoná su mes diferente, Aruba a posishoná su mes diferente, a yuda sí pa e mensahe ta mas loud en clear ainda. Dus Kòrsou ta bisa bo shona e koki por lo menos muy mínimo tin ku kambia si nos ke papia. Sint Maarten kasi ta bisa bo min ke papia mes. Anto Aruba den cierto forma tambe. Ke men di na comprende van hey, ban papia seriamente riba ki tin ku papia i ban trata di yega na consensus mas mihó posibel ku parlamento dje islanan, pasobra si no al final de la cuenta koki ta un no go. Asina simpel. Pero, pero, Quincy, e proceso aki no mester ta un les pa nos pa e otro un bia no hasié manera ku nos hasié e bia aki ku e gobierno ta sali na kareda bai laga e parlamento kaminda bos eigenlijk nan mester a kana pareu. Bo sa wak, no nesesariamente mester kana pareu, pero esei tambe ta un dje mensahenan ku a bira kla. Wak, gobierno tin su rol, mi ta hopi transparente den esei, parlamento tin su rol. I parlamento su rol ta kuminsá mas esos. Un kos gobierno mester hasi sí ta bin parlamento mas promé. Anto ya, esei komo oposishon bo bula riba kai abou yama tur tipo di reunion ku ta loke nos ta hasi tambe, pero al final ta koalishon ta determiná òf e gobierno ki ora e ta bin. Ki ora e ta bin, sí. Completamente robes pa mi, pasobra mi ta spera cu manera señor Pisas a bisa den Parlamento, lessons learned, e ta comprende cu si el a bin Parlamento, lo el a yud'é den su posicion pa cu Landa. Sea, draagvlak, hè? Pasa esey corecto, manera pa bisa Henry Holandes ta comprende bon bon. Na nomber di ken bo ta papia, kita bo draagvlak. Anto, lo el a yud'é den su negociacionnan biniendo Parlamento prome. Pero ya, mi ta kere un cos si, politica anto tur ora hende tabata sa di halsa riba nivel. Ta kere pisa sa tin tiki miedu di haña den huki ken por a sali afó den parlamento. I den su frakshon mes no tabata tin un eenduidigheid tampoco den Juist. Esei e no keda exponele den parlamento ke mel a keda sin bin. Pero no ya, awor aki nos ta kanando un kaminda i mi ta kere ku parlamento ta dunando tòg gobièrnu forsa pa por papia riba temanan ku nan no por a papia anteriormente. Awor, por ehempel, un tema di tres, nos nos ta duna tur tipo di nomber, tres hombernan na Hulanda, e tres afinidad, bla bla bla. Ora boso a trese un punto asina aki di dilanti, kon Hulanda a reakshoná riba un punto asina aki? Hopi formal, pero patras di kortina nan ta komprendé di lo ta sinta. Segun mi tin ruimte pa bo papia riba, wak, Bo tin órganos na kende isla nan a kompar'é ku un Rijkswet Financieel Toezicht ku nan por nombra hende den dje. Unda e órgano ta aloká ta hopi importante. Holandes ta sali bisa bo sí, pero ya, tambe tin kase den dje mester ta un Nederlands orgaan, e por ta un Koninkrijkse orgaan al final de la kuenta. Sí, pero ata nos ta hasiel ku Rijkswet Financieel Toezicht. Ora bo ponele un organo hulandes bou di mandato di un minister hulandes, duna e minister hulandes outoridat di aanwijzing, bo ta hinka e islanan den un posishon fervelo sí. Pasobra bo ta pretendé ku e organo hulandes ei tin ku bai yuda ondersteunen den uitvoeren riba temanan ku ta puramente dje islanan. Ken ta un dje temanan ku nan ta komprondé dolo, pero nan mi bisa bo esaki, E doló ta komprendibel awor aki. E pregunta ta kon ta bai adapt'é i te kon leu ta habrí pa adapt'é realmente. Esei ta bai bira e diskushon awor aki, pero tin proposishonnan ku por yuda i duna un solushon den esaki. Mi ta kere relativamente simpel, anto e diskushon ta e bira ku Hulanda awor aki, kiko nan ta dispuesto na aseptá i kiko no. Siman pasá nos tabata tin un sindikalista Serka nos, anto el a bisa ku, por ehèmpel, riba e punto di tres hende aki, dikon nos ta sapateá asina aki, pero bo tin ku bai e mesa di diálogo ku Hulanda, e mesa di negosiashon. Anto mi a bisa, Dro, dikon bosan ke bin ku tres? Dikon esnan ta sinku? Dikon e ta shete? E kosnan aki a subi mesa, bosan ta tin espasio pa por a, laga nos bisa, dialogá, negoshá i diskutí tambe nan? Ainda no formalmente no. Pasobra awor aki simplemente nos a para komo Kòrsou pa evitá nos plama for di otro e punto, e lista di puntonan ku nos a trese dilanti den nos moshon. Dus nos moshon tabata nos kara i no a bai den detaye ainda riba kita posibel, posibilidatnan. Awor e kòmbersashon ta kuminsá. Sigur den aanloop pa e verslag i despues dje verslag e kòmbersashonnan riba posibel alternativanan ta bai kuminsá. Klaro ku un tiki bo ta fula tera pa trae kortina, pero e kòmbersashonnan ta kuminsá. I e verslagnan lo ta basta leidend den esei. Pasobra nos no lubidá ku di mes bo mester risidi mas partisipashon posibel di Aruba i Sint Maarten pa bo por logra e puntonan aki. Paso pa un pais so i dos bisao por ehempel nan ta kontra, e pregunta ta bay bira te na unda e ta alkansabel i realisabel. Dus awor aki, Javier, e kòmbersashonnan riba kita posibel solushonnan ta bai wòrdu hibá spesífikamente. Awor, awor, señor Gregorio, bo sa, laga nos ta masha sinsero ku e parti. ku nos tin dias ta tende, Javier mester menshoná e tres e tres hòmber blanku, minamento di outonomia, parlamento ta wòrdu aan de kant gezet. Bosan a diskutí tambe kiko e e siudadano tin na koho si, koho no. Pasobra pa mi ta sinti e e lo primordial, e loke ku polítikonan ta pensa, pa mi no ta pidi este rei. Na, na mi bai mas leu. Ami ta kere den den kombatí pobresa, infrastruktura. Pa mi esei pa mi ta importante. Kon hulandes ta reakshoná? Na mi bai mas leu ainda. Segun mi tur e puntonan di doló ku tin den koho ta puntonan ku ta mina outoridat di e polítiko ku ta tacha e e e e problema ku e polítiko tin. E polítiko no ta no por sigui funshoná. Anto na mi bai mas leu ainda den den kosnan práktikanan diario E no por pone ruman mas na trabou, e no por duna un kontrakt na amigu mas, e no por keda sin presentá na trabou manera ta kontinuamente, e tipo di kosnan ei. Òf, òf por ehèmpel, un polítiko ku outo di gobièrnu no ta responsabilisá manera mester ta ku bònnan di gasolin, e tipo di kosnan ei. Pero tene kuenta, Javier, ku si tin un kos ku para bin papia riba dje ta e parti di invershon. Um, pasobra, anto esaki un, un, un hulandes ta trece dilanti, um, anto bo tin ku duna rason kaminda di rason. E di un kultura korekto den struktura robes ta mas efektivo ku un struktura korekto i kultura robes. Wow. Ke men di ban papia riba kiko ta nifiká, anto p'esei mi ta duna bo rason, Henry. Kiko parti ta papiando riba dje? E parti di desaroyo e invershon den Ja, desaroyo. pasaba sa papia riba dje, bèrdat. Ba comprende ke di wak, nos nos ta kla ku bo ta tres hende o ta sinku hende, no? Nos tin un CFT kaminda kada un pais ta nombra hende. CFT ta volduna e e e sintimentu di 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 ownership Nos isla, no. lei di konsenso kaba. Korekto, ke men di e nombramentu kon e kon ta diskushonnan ku ta hopi interesante teoretikamente, pero nan ta nifiká hopi ni pa ni e politiko ni pa e komunidat. Pa ciudadano, sigur. Ke men ban papia kon ta ehekutá e kambionan, kon ta sòri pa invershon na drechi bini, pa no ta solamente kòrta, kòrta, kòrta sin invershon ku ta bai nifiká algu pa e komunidat. I einanan Partido par ta papiando riba dje awor. I sobrá kosnan nan, nan por sona masha masha bunita, Pero p'esei ami, por ehèmpel, ta haña diskushon riba nòmber ridikules di marka mayó. Sòri. Ai, sí. Pero men ban papia riba kos serio ku ta nifiká algu pa e komunidat ei fonan. Ami ta keda bisa e forma ku e lei ta hinká den otro ku finansiamentu no ta korekto. Wa, ami ta, mi ta, mi ta kontento ku loke bo ta bisa kinan, pasobra esei ta lokual ku ta pasando ya pa un aña i piko kaba. Tres hòmber om na Den Haag, e ta mina autonomia, e ta kita poder di nos gobièrnu, e ta trapa parlamento. Pero ora nos papia di koho no, e O di ontwikkeling, manera señor Martina ta bis'el, e O ei, konta kuné, den e O ei nos ta bai eliminá red tape, Den e OE nos ta bay mira asfalt pa asfalta koba yena Nos ta bay baha pobresa, nos ta werkgelegenheid Nos ta bay mira desaroyo den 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 haf ku tin henter un gedoe ku awor minister bay mesa atrobe ku tur hende. Den e OE esei mi ke tene nos papia di dje Pero pero Javier, Bo sa di ku no ta bin Javier? Bo sa di ku no ta bin Javier? Pasobra esei ta responsabilidat dje islanan. E laat zo kennen di nos. Ta di nos na krea unda nos ke bai. Anto e no ta biniendo. E no ta biniendo di nos, pasobra nos no tin un vision i un direkshon unda nos ke bai pa nos bisa Hulanda, shon, esaki ta loke nos a bai hasi. Um, den e área aki, ke men ban krea un plan van aanpak pa logra esaki. Einan nos ta ketu. Einan nos ta ketu riba kiko nos ke komo pais. Ata, mi ta kere si ta nos valkuil tambe, e kwestie, Grigori. Pasobra di kon mi ta bisa bo, pasobra a lanta e diskushon awor aki, koho si, koho no, pa mi We zien het wel. Pero e, e, e lo mas importante ta, bo tin ku reformá, pero bo tin ku ban hasi inyekshonnan finansiero pa bo pa pa bo pais. Awor, e pregunta ta bin, awor si ta e question mark. Nos por hasié riba nos mes, ok, nos bisa ma kámaranan keda e banda. No, pero no, no bin mete den nos kos. Nos tin 20 aña biniendo ariba, nos hasié, nos a fe, fe 2010 kuminsá Nos hasié. no hasié, anto Nos nos ta no masha hasié. franco riba dje. Ku nos sa ke tin ku wòrdu hasié, sí. E ehèmpel ku mi ta usa, mi a usa den bo programa un par di biaha, Javier. Salaris di direkteur di overheidsnv's. Tin un lei riba mesa for 2016, el a pasa parlamento. Asina el a hasi doló, sindikatonan a primi pone pais plat, el a bai kashi, te awe wòrdu ehekutá. Ata nos ta traha riba un lei nobo. Ata bo ta kere hulandes no ta para ta mira koe ta bisa bo bo no tin e abilidat di ehekutá kos ku ta hasi doló riba mesa. Nami dabo un otro ehèmpel. Otro pais, esaki no konta pa Kòrsou. Sint Maarten, kiko ta edat di penshun di Sint Maarten? 60 aña nan. 60 aña. Na Kòrsou e ta 65. Na Hulanda 67. Bo komprendé? Anto holandés a bisa bo, bo ke mi yudansa, anto bo ta sintá na 60. Anto mi Abo mes sinta 60 ya, bo bai pisa kaba. Korekto. Bo komprendé? Abo si tur keda tra. Anto bo sa bon bon ku bon bo karg'é. Ke ban papia serio riba kosnan fundamental ku bo tin ku hasi. Nos, si tin un kos ku a bira na kla den, den durante e periodo di Covid, ta nos, nos área informal di ekonomia ta grandísimo. Anto nos área formal, e hendenan ku ta traha, gana nan salaris nèchi, paga belasting ta chikitu. Kambia bo sistema di belasting. Kuantu aña nos sinta papiando riba dje? Ta tin rapòrt for di 2019. Te ainda nos no kuminsá ehekutá. Kambia No, bai pero, e sistema. pero na kada un gobièrnu nos ta kambi'é. Na kada un Pero gobièrnu ta kore, duna a pero esei ta e problema. Anto dikon sí, oki sí. Hulanda ta bisa, mi ta bin ku un koho pa seis aña, pasobra ta bula un periodo di gobernashon. Ta úniko forma ku bo ta bin hasié. Anto nos sinta grita ku ta tres makambo laga. Pero e punto mes di ehekutá e kambio nos no ke mishi kuné. Yes. Pasobra Nos ta no ta kumbinia papia. polítiko. Pero los van eseinan, mi ta bolbe ripitié, ta dos partido so a bin ku alternativa konkreto pa bisa no na koho, ku ta meneer Rosalia di Kousa Promé i meneer Calmes di Trabou pa Kòrsou. Mi mester bisa ku den MFK, anto mi ta split den dos, esun ku gusta na asuntu, esun ku no gusta na asuntu, mi ta split den dos. Charles Cooper tin algun idea, anto di e otro un banda di MFK mi no a tene niun alternativa pa koho. Ke men e ora ei segun ami nos no ta pará nun kaminda ku nos por bisa koho no. Pasobra bisa no ta Javier, fácil, pero kiko ta bisa no ta alternativa? fácil, pero mi ta mi Sí. ta puntra, wak, mi a tende alternativa, pero alternativa konkreto, sorry, amo a tende diskushon um, kaminda um, a bin mishi ku korupshon. Korupshon ta kos hopi sen, ke men si bo atende ku korupshon, bo tin sen pa atende ku pueblo. Shona, nos, nos, nos ban serio. E konai pa ami ta simplemente gritonan populista ku no ta atende ku e problematika. Bo no tin, anto nos no ta e úniko pais na mundu ku tin problema ku kapasidat di ehekutá. Nos tin hende ku konosé enseñansa? Klaro ku si. Nos tin hende ku konosé finansia? Klaro ku si. Pero pa run bo finansa, i kuminsá un trayekto di kambio di bo sistema di belasting, esei nos no tin e kapasidat pa hasié pareu. Anto, Pues, e nos banda ta e konosementu nos i ta e hasi hopi sènti kos, nos ta hasi hopi kos ad hoc tambe i no Klaro. struktural. Esei ta un di e problemanan mas Nos ta grandi biba nos pa tin. sera buraku i nos no ta hasi kos Juist. struktural. Ja. Te men Nos yudansa ta pa tanten mi ta trahando Trese kambio fundamental bon bini. Nos ta un SIDS. Pa papia di un tema kompliká, Small Island Developing Nation. E problemanan Kòrsou ta pasa den dje no ta nos e úniko pais. Pero SIDSnan ka bai nos dilanti a rekonosé ku bo mester yudansa pa hasi kambio lié. IMF a rekonosé. Tur hende a rekonosé. Ke men di aseptá yudansa shon. E pensamentu ku bo so por hasiel ei, bo por hasié por ta den binti aña. Pero bo pueblo a sufri sí, binti aña largu, siendo aseptá yudansa pa hasié den seis aña, ta pone ku bo pueblo ta sinti e diferensia. Ke mende atrobe posibilidatnan pa koho realístiko ami no tende niun sinseramente. Awor, un kos sí, un kos sí, un kos sí segun ami, ku e aspekto finansiero, enton awe meinta seka nos amigonan di Tribuna Popular m'a kaba di konfirm'é, Kòrsou tin hopi sèn, ke men si nos manehá e pais manera mester ta, pasobra ora nan a rekapitulá riba e proseso di Girobank, Kuatshe kuantu mion. mion for di e kasonan promé anteriormente, e direktor anterior ei, ku tur e konan ku Malta, ku tur e kosnan ei, bo mira kuantu mion a bai Den e kaso di giro aki, Kòrsou tin hopi sèn ke men si nos a administrá e pais na drechi, nos lo no tabata pará awor aki dilanti di koho. Sí, pero tin diferensia, Javier. Pasobra, no, wak, tin sèn den e pais ta draai, no ta nifiká ku e sèn ta drenta den kai gobièrnu p'e pueblo gosa di dje. I Esei ta den kas diferensia. hende pober p'e biba. Korekto. Ke men si e riku keda riku, e pober keda pober, bo por tin kuantu sèn ku bo ke ku un pais. Bo lo tin un diferensia di desaroyo di e pais. Ke men tin sèn ta algu diferente. E ta bon, e ta bon repartí. Juist. Anto ei ta e punto ku nos tin ku atendé na dje fundamentalmente. Kon pa sòru pa e hende ku no tin e sèn haña e oportunidat pa e tambe pon e. Anto p'esei bo ta atendé ku bo sistema di belasting. Pasobra pa plaka ku ta tin, kai gobièrnu ta bashi mesun kos. Esei ta loke bo tin ku evitá. Bo tin ku evitá pa e hende, bo tin ku sòru anto pa e hende ku no tin e posibilidat, haña e posibilidat pa e studia, pa e haña trabou na drechi ke por krese den dje. Anto esei ta nifiká ku sèn tin ku bai na e kaminda korekto i no keda den saku dje hendenan ku tin so. Ey, Quincy Gregorio, mi tin un pregunta spesífiko pa bo. Nos tabata tin den nos programa Yudami Javier, e profesor Dos Santos, kon mi atrobe? Di Aruba. Do Nascimento. Do Nascimento, nos tabata papia di flexibilidat di merkado laboral na Kòrsou. Anto bo sa, ami tur hende mi ta gusta. tende ora un hende papia un kos, e e ta keda han tremendo serka mi. El a duna un voorbeeld wak flexibilidad di merkado laboral no lano bo por hacié no, paso si Javier perde trabou na Doetinchem e por buska trabou na Groningen of e por e por verhuis bai Dordrecht. Anto e di wak den un merkado chikitu manera Aruba ku Kòrsou no, anto el a kohe manera riba Aruba ku ta mas spesifikamente mas pió ainda ku ta traha ku periodo nos bisa di turismo high season ku low season. E di den un pais chikitu no ta fásil pa bo pa bo hasi e fleksibilidat ei. Bo ta di akuerdo kuné Quincy? Mi ta di akuerdo kuné. Simplemente si loke nos tin ku hasi komo pais chikitu, wak, bo ta parti di paisnan chikitu hopi bia hasi fout di keda protehá, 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 protehá merkado. Anto komo tal tene sierto áreanan ku no ta bai mete den mundu eifonan, mantene muchu duru na nan, anto permití bo komunidat move, muri. Kiko bo tin ku sòri p'e pa komo gobièrnu bo tin abilidat pa yuda hende transformá. Pasobra lo bo haña bo ku hende ta pèrdè trabou den sierto áreanan, pero bo mester tin abilidat pa bo hervorm, duna hende un posibilidat di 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 reformá su mes anto drenta un otro área di trabou. Anto p'esei abo tin ku atendé, bo tin ku sòri pa evitá red card, bo tin ku sòri pa invershon por tuma lugá hopi mas rápido den bo pais pa hende por move di un área pa otro. Pasobra e pretenshon si ku mi ta tene hende den sierto área di trabou ku ta muriendo pa semper no ta realístiko, anto Wak, shonan, awoki bo tin un sistema kaba kaminda hende por pidi un ontslagvergunning i añe komo dueño di trabou. Ke mende ki bo tin ku sòri pa hasi pa e hende ku pèrdè trabou ei, e por kai den un vangnet na drechi i por drenta un siguiente área. Esei ta loke bo tin ku sòri tin fuerte komo pais i sòri pa invershon por keda drai den bo pais di un forma rápido pa bo hendenan por drenta. Esei mi ta kere ta loke bo tin ku hasi komo pais. Bo sa ki ta pret? Un dje paisnan ku tin e kos sumamente bon reglá Ta nos ruman den Reino Hulanda. Claro cu si, claro cu si. Ya, ya. Claro cu si. Ya nan, nan mi wante tin nan pasobra un beki mi ta haña appnan cu ta paso bosan ta na Hulanda, bosan ta bla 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 bla. Si esei ta coriendo dia Hey, aki. um, Quincy, mi por laga bo bai sin puntra bo tambe, pasobra ta algo cu nos tur tin años ta papia di dje, e geschillenregeling. Hermano, Kon bin nos ta aseptá o mi no sa ku e tin aber ku e isla Kòrsou so òf e no ta na interes di e otro islanan tambe ku no tambe ta para riba e kos aki pa keda kla. Wak, riba e tema di koperashon den Reino, Kòrsou ta masha simpel. Kòrsou di shonan, ami nos no ta dispuesto na papia riba misguyun statuut si ni geschillenregeling nos un palabra. Ke a man kabe koe promé. E Kòrsou ta basikamente tin dos opshon riba mesa awor aki. Mi nos a bisa p'e siguiente IPCO nos mester por a disidí ku tres paisnan ta kua vershon tin kana. Mi tin ku bisa Aruba i Sint Maarten tambe ta eens pa ban trata di kombiná siguiente IPCO nos tin opshon kla i nos a bisa na nos komo paisnan ban breng in de Rijksministerraad teori nos proposishon. Anto nos ta kla pa hasi esei despues dje siguiente IPCO ku ta sèptèmber. Dus nos a bisa Motie van Raak, motie Rosenmöller, bunita interesante. Pero nos de papia di bekonai, ni e geschillenregeling nos un poquito firmeza. Que men di Amo eso sa na papia di motie van Raak ku ku Rosenmöller. Nan ta Ah, riba pero agenda sí. Bo sa di kon bo nota e nota ni sabi pa papia riba dje Javier, si ni bo protekshon bon tin regla. O bo Ah, de sí. habri un kos, ku bo Sí. sa ku e kontrapartido su punto di salida ta tuma mas tantu posibel, i ta fui Sí, bo, no? anto bo no por ni defende bo mes ora bo drenta e hanchi ei. Pero di Ja, ku e ta mi riba drenta e agenda hanchi ori. si mi defensa no ta na orde. Pero di ku e ta riba agenda. Paso esei tambe nos a papia, pasobra kada bes Hulanda ke ta trese riba mesa. Anto nos a bisa shonnan no. Ora nos kaba atendé un geschillenregeling e ora nos ta ban atendé e punto aki. Anto esei ta posishon di Kòrsou masha masha simpel den dje. Mi ta lamentá ke no a bin asina den e afsprakenlijst, pero plenariamente ta masha kla ku e interes ta masha tiki. Ora nan a puntra nos e interes pa traha riba e motie na kitei, no, e interes no t'ei pasobra tin kosnan hopi mas Si pressing. mi skucha abo awor aki, mi skucha Lennox tambe ku ta tin reklamo riba e afsprakenlijst ei, Ta kon e kos aki ta kane ora ei? Bo, bo san ta di akuerdo ku e afsprakenlijst? Wak, den liñanan general sí, pero ta tin kosnan mas chikitu ku nos lo ta kere mira den dje. Komo delegashon tambe bo tambe ta reflehá kiko bo por hasi mihó. Tin kosnan simpel ku nos mester hasi mas mihó eigenlijk. Koppel terug mas mihó ku grupo pa tur kos wòrdu reflekshoná mas mihó den afsprakenlijst ku nos ta ke. Pasobra al final bo ta mira ku otronan si a bringa pa sierto kosnan di nan bini den dje. Asina e diaspora ka lei si nos no a logra. Pero ami ta bisa transparente, mi ta bisa nos tamba siña bia aki. Kon nos funciona mihó komo delegashon pa nos por logra mas riba kosnan ku politikamente nos ke mira den afsprakenlijst ei traha i regla. Mi ta bes mi último pregunta, por ta no ta e no ta na abo mi tin ku hasiel, pero um, m'a papia awor ku Renox. Bo ta kere ku nos por bai guera ku politikonan ku ta bisa bo no redondamente, anto mi ta referí aki na Coho, no, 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 pero tòg awor aki ta na mesa pa den e fase di ami yam'el renegosiashon di Coho tòg ta bai di akuerdo ku moshon, por ehèmpel, ku bo ta mira ku epa, ban kòmbersá, ban dialogá riba e puntonan aki, segun ami papia riba e puntonan aki ta nifiká ban renegoshá e puntonan aki. Bo, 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 mi sa, pueblo por stens riba, riba, riba e kos aki, riba politikonan asina aki? Eh, mi ta kere loke pueblo tin komprondé ta ku no tin otro alternativa. Asina si. Um, Shanan, si bo no ta dispuesto na papia riba e kos aki. Un kos si ta kla, no? Javier, mi puntra bo ora bo puntra tur pais op de maan af kinanan, si nan ta kere mester bira forma, tur a bisa si. Si, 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 tur. Di niun pais Ja. ka bisa ku nan no ta de akuerdo um, pa reforma bini riba mesa. E Ok. pregunta debe bira kon bo por Kon? ehekutá e reforma. Anto e ora, e ora koho subi mesa, bo no tin otro opshon. Asina simpel, pasobra bo mester di yudansa pa bo hasi reformanan. Lié, anto IMF tambe ta bisa esei. Ke men e pregunta ta bay bira kon bo ta hinka e forma di yudansa den otro forma ke ta aseptabel i efektivo pa bo pueblo. Esei no sin ku papia riba dje. Anto ora un politiko bisa bo no, mi so por, siendo ta kla ku durante años bo prueba ku bo so no por. Paisnan bai bo dilanti a prueba ku nan so no por. Sin yudansa bo no ta bai make it. Anto ami no ta kere ke ta kita fo'i bo sentido di outonomia ni bo sentido di orguyo nashonal rekonosé ku bo mester di yudansa. Dor di abo ta esun ku ta bisa aki mi ke bai yuda mi yega einan. Ami no ta kere esei ta kita for di bo outonomia. E pensamentu di mi so por no ta eksistí den mundu aki masha dia. No. So hasta paisnan super desaroyá a disidí di Por uni bou di blokenan mas grandi. Wak Sigur. Mercosur, wak Caricom, wak Union Europeo. Des e pensamentu di mi so, mi so, mi so a muri masha tempu for e añanan Ay, 70. ta bai. Ta E ta bai. bai pa kon bo kooperá pa bo por logra bo desaroyo. Anto Sigur, ku nos ta sigur. pensa riba e konai awendia riba un isla asina chikitu pa mi òf polítikonan ku ta pensa konai papia konai, segun mi mester a bai for di añanan 70. Ey, Quincy, pa mi laatste pregunta tambe. Bo ta ainda un poco jammer, mas e pregunta tambe na Giselle hoy. Ku a lanta e tendencia ku um, bayendo IPCO um, lo bini claridad, lo soluciona e, e, e division di coco si, Coco coco si. no. Paso, pa hopi hende ku m'a papia kuné, paso mi mes bo ta filtra i fula tera sa ke hende, kiko ta nan gevoel? Nan ta bisa bo si, pero awaki ora IPCO kaba nos ta sa unda ku sòp ta pará. Ke men ta tiene ku ta pensa ku nan di baimente IPCO ta nifiká sea Ayo ta koho. koho òf ta aseptá koho. Bon ta ta jammer. Sí, pasobra al final de la cuenta hopi partido a tarda pa fiha un posicion pasobra nan kier a sconde, no? Nan no ta ke pa nan posicion ta kla riba dje. Atrobe, IPCO a sirbi pa bo sa unda tur pais ta pará. Anto Pará, IPCO a ya. sirbi pa facilita proceso di cambio riba dje. Anto pa bawaki pa saca de lo mehor afo. Esei IPCO a sirbi, pero IPCO no ta determina cu coho ta e kita of laga No. kita fi riba mesa. Anto pa nos ta masha kla, pa Hulanda ta un caminda duidelijk tin pa cana. Kòrsou a bisa pa ntra riba kambio, anto e direkshon i parlamento di Kòrsou ta kana riba dje tambe. Ok, Quincy, al final, p'e p'e públiko ku ta skucha nos, kiko ta bai pasa den próksimo temponan? Koho lo keda, koho lo bai, kiko lo sosodé? Pasobra hopi hende no ta ta for ki kos mas. Koho ta riba mesa i koho ta bai wòrdu adaptá mas mihó posibel. Esei ta e proseso ku ta kana awor aki. Un trayecto cu caminda gobierno por trece nos di cambio. Van Huffelen ta bini pronto e islanan pa papia riba puntonan cu por wordo cambia for di gobierno. Anto e parlamentonan ta traha riba amienda pa via di Tweede Kamer trece cambio. Kema e proceso cu ta riba mesa awor aki Shannon ta proceso di ban purba adapta e coho mas lia pero coho ta riba mesa e ta bay keda riba mesa te momento di behandeling den Tweede Kamer. Laga nos usa palabra, laga nos usa palabra di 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 campaña, renegociá. Esei ta loke Sí, nan no sucede numa, sí. Esei ta e proceso, pero e proceso lo a sosode di tur forma, cualke gobierno cu lo ta tin e proceso ei mester sosode den proceso di tur ley. Amen, pero papa, hendenan cu ta sigui nos sa e cuenti cu no lo existi coho mas, coho no, coho ta fo'i mesa, manera señor, manera señor Martinez mes a bisa, no tin coho mas, si un hende cu dos placa sinti por comprende nos, e coho por bin, e por bin yama caha, e por yama bolo, pero e Rijkswet ta bini. E Rijkswet ta riba mesa. Ainda Island tin ku bai pone um, fika posishon riba dje, pero hula posishon di Hulanda no kambia, Hulanda ta bisa abu. E Rijkswet e tin ku bini pa hasi kambio, anto te ainda no ta tin niun hende riba niun dje isla ku por presenta un otro un forma di logra reformanan ku ta trese benefisio uh, p'e komunidat den próksimo aña. Tòg un kos ta pasa den mi kabesa awor aki. Bo sa papia riba e echo ku a a pone e isla na lomba kontra e muraya, anto a a obligá nan pa aseptá e koho aki. Bo sa papia riba e kos si kon Hulanda Shen por shento sigur. Promé dia tabata un diskushon enorme, pero mi ta bisa bo ku ami mes a primi inanda riba e forma ku ke bai. Tur isla a primi riba dje, pero mi por bisa bo Javier, si esei tabata un dje viktorianan pa mi, mi ta kere mas importante. Hulanda komprendé hopi bon kiko ta biba realmente. Paso e realidat ta no ku bo tin grupo kompletamente nobo den den Komishon di Reino ku no sa kiko ta e realidat e tempu ei. Ku ta mira un dokumento firmá, mi ta kòrda mi a papia ku un dje representantenan di VVD, e ta bisa mi, ami ta sali for e punto positivo, mi tin dokumento ku firma di gobièrnu ke men bawak kon por kana kuné. Ora a splik'é e proseso ku a yega na koho, e tambe a komprendé van, oh, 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 oké, E konosementu aki awoki tin ku hiba mi na drive pa trese mas tantu kambio posibel si realmente mi ke pa koki bai na kambio. Segun mi e mensahe a yega loud and clear na Hulanda ku un ta manda bosan ta kere e koe a bai, anto ku si bosan ke pa e koki realmente, wak Javier, mi por ke un kos pa mi yu ku ta bon. Pero si ta bati mi ta batié imponé riba dje no, e ta bai bringa kontra dje tòg. Bon, kisas ni te asta mi yu, den e kaso ta mi ruman, pasobra nos ta nos ta igual den e reino. Korekto, korekto, korekto. Mi ruman ka mende siendo mi splika ku mi sinta ku mi ruman na mesa no, ma nende grandi, ba wak ku nos ta ban sala foto un otro forma for di mi hisele mi Si bo no imponé riba dje. asept'é mi ta kita kasi mama fo'i fo'i bo. Korekto, anto e sintimentu ei E islanan a sa di trese hopi bon dilanti, mi ta kere ku miembronan di Komishon di Reino a komprondé e mensahe awor, anto ku hokinan ta ban bisa ok, anto mi ta bisa bo sinseramente segun mi Van Huffelen tamba kat di mensahe. Bo wak e kambio di posishon di funshonamentu di ban sinta papia ku parlamento, papia ku tin ruimte awor aki pa kambio, ta paso el a komprondé ku e sistema di knòp si no a funshoná, anto ban trata hendenan aki mas manera grandi, duna nan input, anto e ora ei nos ta ban sali afó for di un I manera mi a bisa den entrevista, e ta bin for di un partido sosial. Ke mende bon ta verwacht otro di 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 su banda. Korekto, El a pone fecha kaba pa bini pa bini Kòrsou, pasobra te ku siman pasá mi a papia kuné, no ta tin fecha ainda. No, mi a komprondé ku ta yüni aki a promé ku fin, òf mei, promé ku fin di Mei, si, mei. Aki le t'ei, dus mi ta asumí ku ta e último siman di mei le t'ei na Kòrsou. Le t'ei na Aruba, segun mi Kòrsou ta murá. Si. Pero nos ta un pais bendishoná, Quincy Gregory. Si Covid lo a sigui, e gobierno anterior mester a sinta un aña mas. Nos ta tin problema hopi grandi ke mi den kaba knop sí. Sí, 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 sí. Mi ta kere nan a tarde hopi na Hulanda mes pe bai um, pa e, e negosiashon. Atrobe, um, kada ken, a mi semper a siña, mi ta kere boso a siña atende ku hulandes, men ko ku mi, bisa e bèrdat straight den kara, ke ta deal ku otro nechi sí, um, Keda riba zakelijk nivel ku otro. profesional, Si ta tin ku sigui traha kuné, lo a sigui traha kuné, pero e forma no. Ami ta un di hendenan ku a bis'é ku hoy foi trempan from day one. No ta atendé asina aki. I mi ta bisa abo te awe, si mi ta mi ta dil kuné masha bon tambe, pero mi a mustra el si klaramente ku no, e sistema aki no ta no ta funshoná. Sí, amo, abusador, ki tau. Señor Girigotti, danki ku bo a duna nos e tempu aki. Mi no a bisa otro koleganan di bo, ora ku bo san te sèptèmber mi ta bolbe arma algu asina aki despues e siguiente dia ei. um, di, di IPCO pa nos por tende di bosnan. Kon a bai lastimamente ku ningun hende di koalishon no tabata por awe, pero djaluna señora America lo ta seka nos no e bocho nochi. Ja, di mi parti tambe, Quincy Grigori, hopi danki. Pasobra wak, esaki nos ta hasié pa ami, mi ta hasié pa Javier. Di mes mi ta haña informashon, pero nos ta hasié pa nos achterban ku ta vòlg, ku ta sigui, ku ke trata di komprendé, pone kosnan riba un rei, pasobra e kosnan Ku hopi respet, ta un poko bruá ruman. A hopi hende a kai fe e ritmo paso nan ta komprendé e bai ben nan mas. Pero danki Dios tin un poko klaridat tòg. Danki. No, danki na boso ku bosan ta hasiendo esfuerso. Bosan trabou ta sirbi hopi pa e pueblo ifo pa komprendé. No ta tur ora, tur media, ni na Kòrsou ni na Hulanda ta hasi nan esfuerso pa duna informashon realmente transparente. Dus e ta yuda sigurá. Mi ta apresi'é. Bo mi ta kere abo, abo mas ku tur hende sa e forsa di nos. Mi ta bes ta kohe un potrièt aki na bo. pa bo mira ku abo sigur por a eksperensiá e forsa di nos oudiensia, kuantu hende ta vòlg nos, pasobra despues ku nos a publiká e foto aki baña masha hopi entrevista mes ku bo mester a atendé kuné, segun mi mas o ménos dos siman i mei pasá ni. Quincy, danki. Esei tabata parlamentario Quincy Girigorie ku nos a kombersá kuné. E ta lider polítiko tambe di partido par. Great, great Kontento entrevista, Adi. Mi ta Javier. bon informá. Sí. I, No, i, pero hopi great, mi ta ya. Wak, um, um, kada ken ku nan saus, Lennox ku su saus, sí, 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 um, sí. um, um, señor McWilliam, Giselle, bo mesa, sempre Sí. bai um, inhoudelijk. Uh, Sí. Quincy tambe, tremendo I, inhoudelijk. i bo wak no, no se interesa di oposishon, pero toch un balansa otro den, Sí, den, sí, sí, den e sí, sí. eksplikashonnan. Ke mi ta hopi kontento ku esaki. Ja, maar Kontento ku nos ku nos aña de koalishon, so, Sí. ta bon tambe pa koalishon tambe um, saka su kara i mustra kiko nan ta para p'e kon haña e e e e e Ipko a kana a Javier paso Javier ta tin hopi anto e loke mi ta trese dilanti rumannan no ta redu ni nada pero tabatin seka hopi hende e gevoel ku Ipko kosnan lo wòrdu opgelost. Mi sa di pero mi sa ku sierto parlamentarionan a trese e e e e gevoel ei. Bo a komprendé manera kos pa nan por a na Ipko nos ta bai los e op. Anto kaminda no tabata asina. Ta simplemente Ipko tabata tei pa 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 duna bo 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 gevoel unda Kòrsou ta pará unda nan kier a bai. Di otro banda mi ta hopi kontentu ku Kòrsou a a uni Anto a sorprendé mi di Aruba i Sint Maarten. Di Sint Maarten no, pero di Aruba sí. Aruba Pasobra sigur, Aruba sí. kore semper limpi bay laga nos. Wak, Sint Nan ta Maarten, beste van de klas altijd, hè? Sí. Wak, Sint Maarten mas peré pasobra, laga nos ta franco, e karta di señora Heiliger ta un karta op persoonlijke titel mandá. Op persoonlijke titel. E Consecuentemente, koe a bruga tur kaya. Juist, korekto. Esei mas spera ku Sint Maarten lo no tabata op één lijn den e kaso aki, pero te asta segun mi e echo ku nan no tabata riba un liña, segun mi ta bai kuminí Sint Maarten tambe si, bo tende? Paso e direkshon ku nan ke bai, nan sa unda nan ke bai si. No, ma nan no ta huntu riba e mesun kaminda aki, no tur ta bai mesun direkshon i si. Pues mi ta mi ta sumamente interesá pa wak kon esaki ta bai sigui desaroyá pa loke trata Sint Maarten próksimamente. Sí. Ay, no, pero nos ku entrevistá nan tambe tòg, Susana Angela. Nan ta, nan ta, nan ta koalishon, ta nan por bisa nos, ta nan por bisa nos. No, djaluna, djaluna ku Dios ke, nos ta bai tin señora um, Shayati America. Ja. Nu boord, het un programa di meia hora so, si e biaki. Um, meskos ku nos a esakinan tambe, e parlamentarionan awe, meskos kuné tambe. Ora nu of uh, meia hora ku nos ta bai kombersá kuné. Ora nan puntra puntra meia hora, mi di kuné 30.50 30.55 minuut. Sei tu bom. Anto, no worry, ora nos a yega luna den pantaya, mi ta bisele Pero ku nos a squeeze, nos a squeeze. E ta No, yena mi ta bisa, ora carrera di sera, mi ta ora. mira Pastor David. E conoce masha bon. Pastor David ta bisa tres bia durante su predicatie que ta bai sera. Que bem ta, ora yega di dos bia, bo sa cu ta bin un bia mas, e ora y despues ta sera que bini. Sí, E ta sí. comprende pa nos, sigur, sigur. No, sí, great. Mi ta hopi contento cu Mañan cu Dios ke, den uh, analisando, nos tin e Personanan aki Arthur Josepa ku ta un refri di FFK, anto nos ta bai tin tambe enanan di grupo di Carnaval Legacy, um, Giovanni, Giovanni, mi su nomber, e kabayero of su fam. Giovanni ta bai bini, nos ta habri kuné. Mi tabata buskando Charles Cooper tambe, paso FKP ta hopi den den Hopi den discusion noticia, último sí. dianan aki, sí. Sí. Um, pero mi no a logra hañele pa e bini No, no. mañana Dios quiere, si laga nos sa ainda nos ta nos Nos tin lo be papia un tiki tambe over di uh, um, kriminalidat na Kòrsou, ku Sí, tambe ta sí, kohe un sigur. rumbo basta poko, basta laf, Javier. Nos ta Sí. nos a, a drenta un hanchi di na Kòrsou over di, ma mira un par di video eh, um, over di e kwenti gang ku kosnan. Sí, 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 Kosnan sí. ku último dékada ne koya e tipi payasada ne den nos pais. So mi Sí. dio otro nomber pe, pasobra bo sa ta hopi tristu ku um, e kosnan ki ta pasa a base di e e e e e stand e, e stand di di, di kwenti gang. Ta algo ku nos ku a lanta den nos subjetivo nos no konosé kosnan. Nos ta konosé deporte, bai fiesta, baila, No, por bo. tira nos moketa, Kore duro bai, pero kuen di gang ku kosnan Gang aki, ku konai si, no no. ta kos di nos pais, kon ei ta influencia di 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 pafó, e kos ei ta ta bin na na nos pais Kòrsou último añanan aki, ferfelo. Osea m'a haña m'a haña voice nan tambe ku polis nan ta splika ku hendenan e ta hende ku bo por bo por ta atendé ku nan mes riba riba kaya pasobra ta hendenan manera bo ta bisa di gang nan aki ku ora un Sí. polis aserká nan no tin ni espasio pa kombersá ku nan ke men di e ta bira sumamente interesante pa nos por kombersá dialogá um, Sí, riba sí, e ja, mi tópiko ta aki mi ta tambe. mi ta un tema hopi teknisch. Sí. Paso dia pa dia kos ta birando mas. Anto bo sa kiko ta e kos mas duro, Javier? Awor mi ta bai bisa bo. E sociale controle ku a bai pèrdí. Paso kaminda e gangnan aki ta originá, niun hende no por bisa nada. Paso si no taña sla òf ta tira riba nan, anto esei ta e peligro mas grandi. Ku rondó nan ei niun hende no por ni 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 klik ni hasi nada, paso si no nan ta nan ta pineut. Bo a komprendé? Anto no tin nada di klik, gewoon e sociale controle pa pa tin algu un bida sano, no? Juist, den e voice ku ta kore polis ta bisa bo tambe. Un polis su su stem a tene den e voice ei. Um, nan nan por hasi nada, nan por atendé kende nan aki. Ke meni bo ta bo ta si bo ta lamenta inmensamente asuntunan di asesinato, mi ke meni nos yong ta para pa e kos aki, pero mester atendé tambe ku e formula kon esaki a bai. Ma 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 tuma nota ku di mandatario ku a kere bai kas ku tur kon ai pero ya tin kosnan ku bo ta bo ta papia nan den publisidat pero nos ta nos ta nun kaminda para Pero bo sa Javier, um, a yega momento pa nos por introduci un bon servicio di inteligencia, pasobra ku un bon servicio di inteligencia so bo Ya, por bo bo sa por e servicio bo por ei bo no. por Sí, no, bo Servicio ta por, bo por funciona gana e optimal. gana aki. Sí, Nos no? mester, nos mester hasi uso di dje, nos mester respetá nos hendenan den inteligencia. Asina nos mester kuminsá hasi na Kòrsou. Respetá nan kapasidat. E koi ta e kos mas prinsipal ku nos hasi. Um, ami konosé un kantidat di nan. Mi konosé un kantidat di nan. Diferente di nan ma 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 atendé djaserka ku nan den pasado. Anto bo ta bisa, ah, bo ta tristu kon nos no ta respetá nos konosementu di servisio di inteligensia. Nos ta tin hendenan den servisio ki no ka pèrdè trabou um último tempunan aki, no bo ta haña hopi yamer paso no ta kosnan ku bo por saka aki fondo den publisidat. Pero ta kosnan realmente nan a bai atendé kuné, anto ya, el a kosta nan nan kabes. Um Te hasta bisa bo, señor Gregorio ta te, por ta nos por a bai un tiki mas diep kuné den materia aki, pasobra e tabata menes un un periodo di di hustisia, pero lastimamente nos Sí. pero realmente nos tin ku nos tin ku respetá nos departamentonan di di inteligensia na Kòrsou, e ta e ta un kos hopi nesesario. Pero esei ta mañan ku Dios ke, Mañan mañan Dios tambe ke, ruman. Lia ku Angel lo bai tin un eskritor balorá i rekonosé hende, Kabayero Tico. Nan a invitado kuart pa seis di Hulanda ku ta kuart pa 12 di Kòrsou. Nan ta bai kòmbersá ku Tico mañan ku Dios ke. Shonnan tur danki ku boso ta huntu ku nos. Daniel di Danki, kuminsá man. su stukken ta skibi tur djasabra e siman aki si ta poko mas lat pasobra e ta kibrando kabes ainda. El a manda un potrèt awor. Bo ta haña nos aki na riba su lap su su pantaya. E ta bes ta wak e programa enton su Word document ta brinda nan e ta buska word di skibi pa e por si si entrega pa awe. Esun di Mirugia si ta ei kaba e ta subi un bes aki nos ta pendiente. Asi bo nota ultimo temponan aki señor Ido Steen ex polis tambe ta mandando masha hopi contenido Sí, mes. tremendo, Nos tremendo. publica Un cosnan saludo great. p'e. Un Sí. saludo p'e. Ta tremendo. Nan mi gradeci esnan ku ta sigui nos. Kòrda manera semper bai nos mester Keda koperá i hasi bo donashon na nos, asina pa nos por keda hasi tipo di programanan aki pa bo. Shonnan tur danki i Danki laga nos hermano. bisa te mañan ku Dios ke. Chau chau. Nos bon.